Lungdam ei, tun kum khat sung tawntung Topan cidamna hong pia in, kum tu ciang, kum tawpna ciang mah ciang cidamna hong pia Topa tungah lungdam hang. Kum khat sung tawntung sepna bawlnate zong hawlna ciahna mawtaw hawlna khawi zong mah tawh lauhuaina tuamtuam tampi om ta le Topan hong kem in, kum khat sung tawntung zat ding sum le pai zong nek ding dawn ding hong sik in, cidamna mahmah zong pia Topa tungah lungdam. Te nungkum sunga laisuak card thunget, card khat pen citizen zong Topan hong pia in lungdam ing maw tu. Te sangkahte zong maw tu ciang kum khat sung tawntung cidamna hong pia Topa tung lungdam cih hong gen ing ei, lungdam ei Topa tung. Neng zezet vo le. Kum lui zawhna. Halleluiah. Kum lui sungah hamsatna tampi thuak hi lo. I biak Pasian ngualzawhna hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Kum lui sungah ciangciang zong zato lum in ah Topan cidamna hong pia mate. Tua khit teh inn lamah ka nu zong a khut hong kital in ah, a khut hong kitan in ah tun damna ngah ta mate. Tua khit teh Khaikhai zong cidam hong tung mate. Tua khit teh ka nu, Nu Cin zong Topan liphiatna pan tun damsiangna hong piaksak mate. Amen. Tua khit teh kei zong mawtaw accident na bangmah hi lo mate. Pasian in hong ompihna pen kum lui sungah hamsatna ka thuak hang Pasian in tonpih hun lam thei ing. Halleluiah. Mawtaw thak zong hong pia, upmawh lo pia, mawtaw lei lo ding pia, mawtaw zong hong pia mate. Lungdam, Topa thupha lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Inah kum lui sung inah Christmas dawnnate zong bangci dia cidama kidawn zo lo maw? Inah kicina inah tampi, haksatna tampi om inah, innkuan sung haksatna tampi tak om inah, ahi zong Topan hong zawhtohpih inah, amah ka muhtel nang inah Topan khat khit khat a ban a ban hong gualzawhpih hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ko khua bekbek ah, Gosing ah makai ka hihna tawh kizui inah, inn lamah hong sihsan luang 10 le luang li le hih lai luang thum pen ko khua min tawh kei bangci dia hausa sep sung ci mai dia. Hi na hong hi paih zetzet e. Hong hi paih zetzet in tua teng tawh hong pai to. Um kei sing ei pawl Biden pawl ci na. Biden i ngah kum a ko ukatha ngah kha uh ciang a i kam pai sei ci na. Hi na. Tua zong i lungsim khat ah, i lungsim khat nuam lo tawntung e maw? Ai ci bang lawmlawm bang hiam ci. Ahi zong na khempeuh pen Topan ama hoihna i tel nang a haksatna zong tuaksak na hi mawk ai ve. Amen. Tua khat, tuate nihna. Hi na Pasian ah pawlpi pen Pasian a hi. Ei tawh kisai vet lo hi. Ama nasem ding bek hi hang. Ahi hang Topan ama talent hong piakna munmun ah, panmun ah cihtaka nasep ding bek hi. Amen. Tua sungah nasepna tungtawnah khat veivei ciang vaiba khawngah lai kihak ciang khat veivei khawng i lai-at khawng a lungkim lo zong om kha thei. Tuate i kampauna khawng zong a lungkim lo zong om kha thei hi. Tua pen om khak leng maisak un. Halleluiah. Mihing i hih man leitungah kikhial thei, kimawh thei hi. Khat veivei ciang pawlpi khawng deihsak luan diang lo kha leng bangci kitotna zong piang kha thei. A iang Topa in hong tonpih cih pen tel kai ve. Amen. Halleluiah. Pawlpi cih pen i nasepna khempeuh ah na dang i sep peuhmah om lo, mission bekbek mah sem in ah, mission sum hong kihih ciang zong a tua i lungsim sungah a pawlpi sum kidong khin ven, tua sungah na zang peuh lo a cih zong i lungsim ah om zel e. A iang Topa deihna taktak hi cih pen teti a pang kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntaknate sungah Pasian adingin i panmun, i pan theihna munmun pen maikum ah i nuntakna sungah thupi sim a i hih ciatciat ding pen thupi sa ing maw? Bang hang hiam cih leh Topa nasepna hi cih pen tel cih tang telsak ahih manin tua hangah hong gen hi. Amen. Tua ahih manin pawlpi tampi tak om hi, ute naute. Pawlpi tampi tak omte sungah Pasian pawlpi hi napi in ei deihkaih a pawlpi zong tampi tak mah mu hi. Halleluiah. U sung nau sung kikhual in ah kikai kawikawi bang kawikawi tampi tak om hi. Tua tawh pawlpi a kikhen tampi tak om hi. Tu-in ah hih lai mun santakah mite in zong hong ci kha ding hi. A iang ka nuntak sungah Topa mai-ah ka gen thu in ah, hih lai pawlpi ah, hih Hosianna pawlpi, Pasian pawlpi ah, hih lai mun santakah ka om tak ciangin Pasian teel hi cih pen tel mahmah hi. Tu-in ah ci mai ni, hih lai-ah online ah en kha na om uh le zong, a makpa amah ai ven, amah ai ven cih khawng zong hong ci thei kha ding hi. Kei tua lungsim peuhmah om loin Pasian ci tentan ahih manin kei zong Pasian a ci tentan kai ve. Halleluiah. Inn ah zong hong hawh ciangin mi peuhmah gensia kha lo ding cih lian hi. Lamdang ka sak dan maw? Mi hoih lohna hong gen lo ding. Hi lian maw kai ve. Khat veivei ciang teh dektak e. Tuate ki-ip zel e. I gen nop zong om hi. Ahi hang tuni-in ah ka makpa a phat hi tuan keng maw? Mi gensia lo ding hi lian ahi ve. Halleluiah. Thupha piapia ding ci maw kai ve. Halleluiah. Sasante zong hawh zel, amau zong hawh zel, vaite zong hawh zel. Kam kikup peuhmah, mi gensiatna peuhmah kideih lo ahih cianga ka inn sung zong hampha hi. Halleluiah. Tua man ka nuntakna Pasian cih bek mite mai-ah a kilangta ka ngamtat zawh loh hang, ka lungtang sungah Pasian bekbek mah kilam tawntung in ah cih pen ka nuntakna sungah om hi. Hi in ah mailam hun ah, mailam kalsuanna pen bang gen thei ka hiam cih leh, Pasian phatna, min phatna, innkuan in kimin Pasian phat leng ut ngaungau hi. Tua thungetna hong cial ing, lungdam. A kikhiat lo pian ia pai zetzet kei siang e guai. Lungdam ei man tawh Topa na kum khat hong gualzawhpih hi ta den in ah, phatna le biakpiakna sungah ka lungsim ah hong kilo mahmah pen bang hiam cih leh, 2022 sungah Topa i phat theihna a hun tawpna ni hi a, lakkik theih hi nawn lo ahih manin ah, koici bang pen in ah Pasian phat leng a lungdam huai pen tam maw, tua kei leh Topa lungdam pen tam maw cih pen ka lungsim ah hong kilo ngiat e maw. In na kisik khak dih vua leh kilakkik thei nawn lo ding a hun om lai in ah phat un maw taw. In ka lungsim ah hong kilo ngiat e. 22 a ka phatna pen hawmthawi ing i cih khak leh a hun om lai e tawm vei maw. Tu pen ka lungsim ah hong kilo ngiat hi e, den a praise and worship sungah maw. In Topa hoihsa ing ei, lungdam hang ei maw taw, i nuntakna sungah haksatna om lo hi kei, a kuamah ciat in zong i tuah khak, i phul khak ci ni. Ei i dinmun ciat tek ah i innkuan sungah maw taw a tawm a tam, damlohna ahi zongin ah, ngaihsut bangin ah i lawhcin zawh lohna ahi zong cih bang a tuamtuam zong om ciat dih ahi zongin ah, Topa in ah tuate khempeuh ah, na khempeuh ah ama hoihna hong musak hi. Tua Sia David Khamte la bang, lasa siam bang hi leng bel ka lungsim ah om mahmah e. Ka tuahkhak thu khempeuh ten ka nunna hong bawl hoihsak. Topa hoih diak sang e, tum dang e. Lungdam luan khin uh lin kong phat hi. Sian aw na min thei bang lo kong phat hi. Laitual a ngiam kei bang lel hong dom toto hong lamsang. Topa hoih diak sang e, tum dang e. Tu sung teng ka lungsim ah kilo mahmah hi la ai ve. Buai cih taka buai inah kei a khop taka a ianga pen hih la inah ka lungsim ah hong kilo den e. Tutak cianginah Pasian tawh ka hun lak tawm si e cih khat kei le kei pen tha ngah het lo ve. Inah na khempeuh pen Topa geelna sungah om ahih maninah kei i nuntakna mahmah ah na khempeuh ah a hoih laminah um ngiat ing. Tua ahih maninah tha kong piak nop ci dih hiam? Inah i thanem hunin Topa kiang mah zuan ni. I lungkham hunin Topa kiang mah zuan ni. I lungdam hunin zong Topa mah tawh lungdam khawm ni. Tu hi peuh le na khempeuh pen Topa nah ama geelsa a hun a ni a tun cianginah van thupha lei thupha pen hong atsak pelmawh ding cih pen ka up ngeungau ngiat hi. Tua ahih maninah kei bang na khempeuh ah i hih zawh man hi zaw loinah Topa itna le hehpihna hanginah ni khat ni cianginah a kilamdang maw taw. Inah kei bang kiphat, bangci dih hong kisial ka hih leh zong Topa hangin ang kisial hi ning inah Topa nah thungen dia hong deih teh hong ihmusak thei lo ve. Tuzan zong nai 1 le lang khawngah Topa in hong phong e. Hong phong ahih tak cianga thu ngen inah pawlpi innkuan kim zong Jesu min tawh thupha pia, kumthak thupha zong dawh cih banginah Topa tawh hun i lak khop takteh Topan tuteng kei tawh na hun lak khop tawm lua hi ci a hong phong zel na hi gige e. Tua ahih manah la photphot lehang a hun teh Topan hong phong zel hi vaw. I lak ngei kei le bel maw, pongman dan khat a pai lel e. Ihmut zong nuam thei ci ni ei. In cih dan khat a pai inah Topa tawh hun i lak khop pen thupi mahmah sa ing kei nuntakna maw. In lungdam ngei Topa hoihna tua teng teh ci hong pang hi ni. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen aw. Halleluiah. A masa in Topa min phat ing. Kum khat sung tawntung Topa in hong cingkem inah, a beisa hun 2000, tukum maw, nungkum hi le bang damlohna tawh pawi hi biakinn pai zo lo, ahih hang Topa in tuni inah cidamna hong pia ahih manin Topa tung lungdam ko ing. Bang a le ka gen ding, Topa kiangah kum khat a dingah teti khan ding ka hih ciah bang gen ding ciah thu dong e maw. Ahih hang tua gen ing ci om lian lo in, ahih hang dena worship sungah pen Kha Siangtho in lawng gen in kap cih tak kap e. Topa itna bang ciah le khansa ngiat maw, ngah ngiat ka hih ciah kap cih tak kap inah, a dang ka gen ding zong tam kei, ahih hang a masa inah Topa hong itna maw, hong itna, hong it ngaungauna pen tua Topa tung lungdam ko ing maw. Tua lo kisam laite u Vai nong gen le. Hei, tom siam a. Ai, lungdam ei, ko zong nung kum dawn zo lo mate, kum thak lupna tung pana kidawn hi inah, tu kum Pasian inah cidam tengin dawnsak thei hi man Pasian tua lungdam ko masa ung. Tua le denai cihna ko zong kei citizen tu kum sung Pasian in hong ngahsak maw. Tua le nung lama teci kong pan ka nute, ka pate sih nading panin Pasian in hong kem, tua zong nakpi takin lungdam ung Pasian tungah. Tua le ei bel kei bang i lunggulh tam ci mai ni maw, i deih tam luan khat veivei kilungdam thei pha lo e. Lungdam koh ding khawng ngaihsunsun thei zel bang hiam cih leh gentehna puan khawng bang hi leh zong a hoih khat mu leng lei, tua khat a kibang khat mah deih toto cih dan e. Tua hi ciah Pasian tungah zong ka gen nopna, Pasian in hong piapia napi huaiham ci ding hiam, deih behbeh inah i lungdam ding sanga i kisap pen ngaihsunsun kha zaw e, tua hi inah, lungdam koh zong Pasian tungah khat veivei kisiam lo ci ding hiam? I lungdam koh ding zong kithei mel lo e. Ahi hanga lah ngaihsun kik leng na tam mahmah. Kei bang dena pakhan citizen hong gen vat kei le ka citizen ngah zawh a mangngilh phial ta. I ngah ma lah si dek mang dek a kiom kei inah i ngah ciang lah kimangngilh dekdek cih dan e. Tua dan hi inah Pasian mai-ah kisuanhuai kei maw? Tua hi inah tua lo phawk khak loh tampi zong Pasian in hong pia. Nisima i dik ding huih cihte pawl khawng mate nasep zong, ya, Au Thang Boih tungtawna zong Pasian in a euna hong pia inah ka nasep lak pan khasum a nawhkhan pawl hi ning. Kha nga sung ka sep a nih vei bang khangto kei cia lamdang sa lua e. A tam lua hi lo maw tua zong. Pasian thupha khat mah hi maw, nasep hoih mahmah Pasian in tua hong pia, tua zong lungdam ing. Tua le tua lo i muh theih ding dang bel tua kum sung a kilang veva om lo lo maw, a mi bek mah hi velval kei na. Tua ih ciangah hia handbag, suitcase pi khat tawng pai, mai kum ah zong a kilang ngiat ding lunggulh e maw. Tua le zong no zong tua dan lunggulh tekin hong om mente khat ding pah setset khol lo ih ciang. Bang ci dih a, a kilang pian mah zong Pasian in ah hong pia le ki-ut e maw. A beisa hun ah zong hong pia lo hi kei zaw in ah, ei a lak dan a siam lo maw, i kisapna om lai maw thei lo. Tua hin mai kum sungah zong Pasian in ama hoihnate, a maiphate hong piak nading tua lunggulhna le lungdam kohna maw, a beisa hun sa lungdam kohna hong nei khawm hi ung ei, lungdam ei. I vekpi in Topan thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Pulpit i din ciang pen mitsi tui hong om zel ahih ciang, tu pen hong theisiam un, a hang cih leh ko pen thangah baih in ah, in na khat peuhpeuh le i lung a dam zong, i lung a neu zong a mitsi tui hong luang papaih zel in, tute pen hong theisiam un, hehpihna tawh. 2022 sungin ah Topan tonpih in ah, lawmnu zong hong tung sei. Tua ciang nasepna zong Topan makai ang koih in ah, hong susuai om zong a min i za leh sam lo maw. Hum se lawng a zong kisoi sam lo ahih ciang Topa thupha hi. Pawlkhat pen a kisoi om ahih ciang tute pen amau zong amau lunggulhna hi tawn ah, na khempeuh pen Pasian ko didiak bang pen Pasian hang bek mah tawh a kalsuan zo, Pasian hang bek mah hi cih soi phapha nuam ing. Hi in ah, ka thungetna zong, nunglam ka thungetna zong Pasian kiangah Topa zing pia ta na hih ciang, hong tun ciang zong ta deih pah ing ci. In ah thu ngen in ah lawmnu bel siang soi lo in ah ken ngen sim in ah. In Pasian in zong tun, nau zong pia in ah, tu pen Pasian lam mah zong ka pattah zawh nang un thupha hong pia in, tua ciang thungetna kong cial nopna, Muanpi le Kaumang le Muanpi le Asia maw. Kei nuntakna a bei lawh phial zongin ah, amaute kikhel in i leh vei khat ciang a mai-ah ka la lam ciang, Topa nang ai bang khelsak zo lo na ci-in ah ka kiko zel hi. A hang a hun cing nai lo hi tawh ci-in ka thungetna zong khiam tuan aw. In pasal takpi i ngaihsut dan khat, i thuvaihawm dan khat zenpi het loh ciang, i Pasian biak zong ai bang a le cih lungsim khat om in ah, Kaumang le Muanpi le Asia hong kikhelin nang thu ngetsak lai un. Tu bekbek mah ka lungsim a om. 2023 ah zong ka thupha, ka thupha ngin tu zong ngen ngiat ing, tu lamen ngiat ing, non zong ngetsak un. Inah veikhat zong pawlpi sungah kithanem thei zong kampau khel zong om thei. Inah hong maisak un, ka kicelh loh nam le zong hong maisak un. Inah Pasian ka phat zawh zahzah, ama ngin ka kipiak zawh zahzah, kei le kei ka kipiak zawhna zong thu ngetsak un. Inah tua teng soi tong inah lungnop lohna kong neihsak khak le maisak un, lungdam. Halleluiah. Tuni 2022 bei di pet mai cianga mawtaw khat bei bek hong ding. A lungdam lo la hi lo a mawtaw ci-inah Topa tungah lungdam kohna. Kum khat sung tawntung Topan cidamna hong pia, kei bang tu kum sung hileh nasep kipan thei maw, sep vanglak ciang nak meka sem. Hinah cidam taka tuni ciang sem thei, lungdam takpan sangkahte zong tuni ciang dong cidam taka sangkah thei, ka masuan ciat uh zom thei maw. Topa ompihna ka muh manun lungdam. Topan hong tung di kum thak sungah maw, ka innkuan kim uh a Topa sungah a lungdam, khut khat tawi khe khat khai ka hih theih ngiat nadinah pawlpi mi mimal khat ciatin thu hong ngetpih lai un cih tua hong gen nuam ngei, lungdam e. Halleluiah. Topan kum khat sung tawntung cidam takin hong kem inah, dena lawmte teci pan danin mamte, ko innkuan zong tu kum Pasian hehpihna tawh zato kitung lo inah, nung kum bang hileh zato tung den kei, kei zong ka cina den e maw. Zato pen thum, emergency bang thum vei bang pai inah, tua khitte zong hih ka chauhkhat zong ki-at lai maw, ning kum sung pen. Tuate hih kum thak ni, kum khen ni zong kikhawm inah, zan ciangah cina lua, zingsang ciangah kikhop tua phet a cian kum thak kidawn zo lo cih dan khong tu kum tua tawh ka ngaihsut ciang ka innkuan unah cidam ngiat, zato kitung lo, tua zong Topa hehpihna hi maw. Ken Lai Siangtho tawmkhat hong sau pian zong maisak un, Lai Siangtho khat zong sim nuam ing ei. Late nambat 32, a neu 1 le 2. Ama khialhna kimaisak a, ama mawhna kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi. Topa in ama mawhna a khuksak loh mi, a lungsim sungah khemna om lo mi thupha ngah ahi hi. Halleluiah. Topa in mawhna a khuksak loh mi cici ciatin tuninah Topa in ah i nuntakna sungah eite hoihna hong en ding hileh, kum khat tawntung Topa in hong kem lo hileh i nuntakna sungah bangci ding hi a, cidamna khawng i nuntakna sungah eite hih theih hi peuhmah lo a, Topa in i ci a nop kei lo hong damsak inah, i nuntakna sungah Topa in ah tuahsiat theihna a tuamtuam paninah tuninah Topa hong kepna hi cinah ka phawk a, nakpi takinah Topa tungah ka lungdam hi. Halleluiah. Tuninah Topa kepna om lo hileh i nuntakna sungah ding napi in i tuk lohna Topa hehpihna hi. Halleluiah. Tuninah tun huih siangthote hong diksak bek tham lo i nuntakna sungah tu kum sung bang Pasian hehpihna tawh biakpiakna khatvei zong ka kikhop zawh loh hun om lo maw, nipi sim maw, Topa hehpihna hi tua zong. Tuninah dena i biakpiakna sungah ka khansa mahmah khat pen bang khansa ka hiam cihleh, kum khat tawntung Topa in hong tonpih, i thangah hun zong om, khat veivei thanem pipi a, bah pipi mah, ngap lo pipi mah biakinn i pai hun zong om mah maw. Ahi zonginah tuninah Topa inah tuninah en i biakpiaknate Topa a lungkim mah hiam cih pen nakpi takinah ka lungsim hong khoih kha hi. Halleluiah. Hong tung ding kum thak sungah tuninah i biakpiaknate Topa tungah i phatna, i biakpiaknate, Topa mai i zonnate, Topa a lungkim takpi mah hiam cih pen nakpi takinah ka lungsim sungah hong kivut a, hih 2023 sungah i nuntakna sungah Topa dinginah i sepna neu khat pek ahi zonginah i biakpiakna, Topa i phatnate, Topa lungkimna hih ngiat nading lunggulh ing. Halleluiah. Tua ahih maninah ka innkuan un Topa mai ka zon uh tak cianginah kote thangah maimai le kote lawm mai tawh Pasian a bia, a lam, a diang, Pasian mai a zong hi loinah i maizon Pasian eite biakna hanginah a lungdam hiam cih pen tuni nakpi takinah ka lungsim sungah khansa ing. Tua ahih maninah pawlpi mimal kim zong tua i biak Pasian hong lungkim peuhpeuh le i nuntakna sungah eite thangah thangah lo hi loinah, eite hoih le hoih lo hi loinah, mite mawhsak le mite diksak hi loinah, tua i biak Pasian Topa kei inah biakpiakna hanginah a lungkim mah hiam cih pen i nuntakna sungah i pawlpi kiminah tua lungsim tawh kum thak i lut dingin ken tua hong nusa tha hong pia nuam ing. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh en phat kei Topa thangah lua diang guap ahi zonginah tua i biak Pasian inah ei a timat hong piu hiam? Topa inah i biakpiakna tawh Topa a lungkim mah hiam cih pen nakpi takinah tuninah ka phawk a, tua ahih maninah hih hong tung ding kum thak sungah Topa eite biakpiakna hanginah Topa a lungkim ngiat dinginah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. I pawlpi thupha hong pia hen. Topa maipha zong ni, Topa lungkim nading zong ni, eite thangahna, eite i nopsakna zong kei ni, Topa mah mai mah zong ni. Kuakua in hong mawhsak ta leh, kuakua in hoih hong sa ta leh, hong hoih hong sa ta kei leh maw taw, Topa mah lungkimsak photphot ni cih pen tuninah ka lungsim sungah hong suak ci mai leng maw, ka nu sawm uh hi in cin. Nakpi takinah ko innkuan a kipan i pawlpi bup inah eite biakpiakna hanginah Topa lungkimna ngiat, Topa inah i biakpiakna hong san, Topa san theih biakpiakna i theih nadinginah i nuntakna i ngaihsutnate Topa sungah thathak la-in Topa hong ompih nadinginah thu ngen ni cih tua teci hong pang kawm le tha hong pia kawm hi ngei. Lungdam. Amen. Ama a sau a ciang kei a tom ding cih pian dan le lo dia. Hinah Topa hoih ei, ko innkuan a dinah Niang hong gen mah tawh kei zui inah, tukum bang bel ko i utna hileh kupai business khat cih khat ka lunggulhna uh hi napi in, a gil khawng va zong kei, lei sawm kei, a hiang ko deih tawh kituak lian lo cih zong pen Pasian hong deihsakna mah in cin, gamlak a teng ding a hong deih lo zong hi lel in cin mate. Inah Pasian inah tua sangin a hoihzaw khat hong gelsak ai tam cih ka lunggulhna le ka lametna khat hi. Pasian inah tua thu ngen lai ding cih hong deih hi inteh. Inah tua hi inah tu cidamna hong pia a kina lo hi lo a, Topa inah cidamna tawh tuni ciang dong hong kha, zani bang tektek bang kei bang ka cian a kei e. Hi inah tuni zong khuavungte na sayen bawl a ka om laitak nangawn zong ka ci-in a kei e. Inah tuna kikhawm ding ci ciang Topan kisil inah damna hong pia, hong pia kei e. Damna hong pia man, damna hong pia Topan minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam ngei, tua teng hi leh. Ken soi masa tong kei man. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Kei zong tua sung teng bukin hong nawk pian ahih ciang a vei khat ni bang ka aw suak lo maw. Ahi zong tunin Topan aw suakna hong pia, hong kihelsak se ahih manin damna hong pia Topan minthanna ngah ta hen. A masa ka pulak ing ka ci-in a nihna hong pai leh suak inah, mihing i hih manin maw taw kideihsakna ahi zonginah, kicin lohna tampi kawmkalah deihsak val nei ahi zong maw taw siate, upate, pawlpi mi a lian pen pan a no pen dong kum i kipat sa khat sa pan tuni ciang maw taw paukhelhna, pulak khelh kong neih khak leh hong maisak un ci a masan mawhmaina hong pulak nuam ing. Ahi hang hiam cih leh mihing i hih maninah hoih i sak pen zong, kipaukhelh se e, kei bang a hoih ka pau seh lawng a sia bel manlang bilbel cih dan maw i kam zang e. He, kizongsang ci mai tawng e hi in. Ki-ip in ahi hanga paukhelh leh i lungsim a zang eng bang a om hun zong om se ahih manin kideihsak leihna ahi zong ki-it leihna ahi zonginah paukhelhna om teng maisak un ci hong pulak nuam ing. Kei bang thu ka nget ciang tu ka sut masak loh a ka lungkim sei lo e. Na khempeuh a thei Pasian ahih cianga a hoih i sep loh nangawn zong khelhna ahih manin Topa tuni ka sep khak, ka sep loh, ka sep ing a kilawm ka sep khak loh om leh zong hong maisak in ka cih tangtang khit ciang Topa tungah ka deih nget pen kei lungkim na ngiat ahih maninah hong pulak suak ing. Mimal kim pawlpi Siasia mahte le pawlpi nuam mahmah le Pasian a it mahmah sungah Topa in tuni ciang ka long suanpih ahih manin nak takpi in Topa tungah lungdamin tha ngah ing cih tua teng pulak suak ing. Mimal kim Topa in thupha, kumsak thupha tawh hong dawn tuang ngiat ta hen. Ai ve, kei zong pulak bel tampi tu mawh sut deuh dong kul siau in maw. Kei bel a pau hi ve, lungsim siang mah le cia maw. Lungsim ah i mah tepteh ngeungau nei khol lo ve. Deh mahmah e kei maw. Tua ciang a Pasian tungah lungdam kong bel tampi nei ung maw. Kitelpih loh, millionaire ci ciang nidang en om sei lung sa e. Kei bang millionaire ahi lei e. Tukum bang a millionaire Kawlgam ah sum sa kei. Million 20 le million 30 sum kawmkal bang sa kei ve. Kawlgam sum maw. Tua hi ciang a tawm lo ve. Nidang a i mang a i mat khak ngei lo hi ve. Tua hi ciang Topa in thupha hong pia in a, kitangsak beng si khet lo Topa in maw. In, ka deih uh zong pia e maw. Mawtaw bang zong kitangsam lo, kei bek in hawl ka cia khat hi leh man zia ve. Nisa ni leh hawlkhop lei e. Ang deih ngei maw Topa in a lianpi khat bang pia lai maw. Topa in i deih tangsak bek pia het lo in a, Zevai Lengsik Pasian in a ka deih zong pia hi. In a nek tu dong a lim pen mah ka duh ka deih pen mah. Sang Boih tawh kibang pen kei zong maw. Numei bek kap seihsak le pasalte zong Kha Siangtho in a lawn ciang suak zo vai maw tawh. Halleluiah. Ciang. Puansilh niak te no zong e maw. Ni na. I, kei bang ka deih tawm mahmah e. In, kil lo ka ci e maw. Ahih hang ka zi tungtawn nang ka soi bang a, aman hong deihsak bilbil na, lei hong, lei seuhseuh se maw tun. In sum zong bei tuan maw. Hi na ciang ka soi nop deuh a hiam cih leh tukum sunga thungetna Pasian hong ompihna khat, Mizang tam mi sempuh a kihuh zawh loh hang ka sum paihna inn lam ka sahna khat vuah mizawng mi genthei mi bang lo tampi hon khat sa khat ka mah Topa hoihna ka phat hi maw. Ka lungngulh mai tua pen. Lungsim sungah a beisei lo hon khat uh ve maw. Tuate pen contact nang zong zel in a ciang tua dan a kalsuang in Topa in, mi lakah a phazah pulak leng tawmsa tawi in a, ahi zong Topa in semsak zo man tak tak pen Topa tung lungdam ing maw. In ciang mai kum sungah zong Topa in thupha hong pia a, i nuntakna i manphatna tu nung lam, tu hun nung lam deuh a ci mai tawng in a, nun Topa i nuntakna i manphatna pen tu i zat khehte na hi lel tak sung ahi ve. Innsang u le nau, nu le pa, i pawlpi sungah pek khat pen i zat sei, building fund ding a zong pek khat pen i zat sei pen zinga sa i nuntakna i masuai sei lo in a, tu a manphatna i nei lele, i bil cinga, i nek cinga, puansilh ni teng kong kol lua, i nuntakna sung pi pen hauhna e maw. Kei bang hau ka sei, tukum bang hau tak hau ve, ai bang hau ka him ci leh ka cidam ai cianga, o na pong man kuan e. Tun bel tawmcik kitawl pian tai maw, sawh pian maw. Ni bit kuan zo nawn lo, ni khat nai 8, nai 10 ci dan hong hi in a, in Topa pen hoih sang hi a cing. In ko ung in a Topa pen hoih, inn lama teng zong hoih, ko nupa zong hoih cih tua teng hi lungdam kohna i tawn a, thungetna bel, dina kong pulak ngei khol lo. A sun le khak hong pawlkhat ten hong pulak se in a, a deih lo hong ci em se maw. Tu a deih lo pu ni ai bang ni hong ci ka ngol tu na kia lak dong se. Kideih mah e. Ahih hang Topa in ngaihsutna hoih hong pia e. A nei tampi tak ken zong om, a nei lo tampi tak ken zong om ve lai hi. Tu dah a mi nuntakna sungah maw. In tu ciang deih mah ken hong ngen e maw. Ka pulak tawntung nung dang kum kipat lam hong, tu ma lam deuh bel ngen, thungetna hong pulak seng maw. Ai hong ngen. Te sem sem lo maw ngen ya maw tia maw. Zong ngit pe bang maw cin maw. Tua ciang a. In Topa ing in a haksam lo maw taw. Taka haksam lo. I lungulh a in. Topa hoihna tua teng pulak suak tong kician bia bolo ciang maw na mau na mek khawm le on maw. Lungdam ei le. Halleluiah. Kei zong Topa hoihna pulak nuam ing. Tua 2022 sung pen Topa hoihna, Topa i thupha hong piakte ko a ding kicing ngiat maw. Ina kum kipat pana thu i ngetnate zong Pasian in hong pia ina, in bang hileh tuma kum thum lai khawngah ka lunggulh uh maw. Ka lunggulh uh le thu ka nget uh Pasian in innte puah theihna hong piak manin tua zong Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciang mawtaw zong maw, tu kha sungin Topa in hong piak manin ah tua zong Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciang ka nasepna zong Topa in maipha hong pia, lawm le gual mai-ah maipha hong pia ina, lawm le gual tawh nopsa maw. Nopsa ina nasep zong nopsa in Topa in ka paisuk ka paitohna zong hong cing hong kem kum khat sung tawntung. Tua zong Topa tungah lungdam ko ing. In tua ciang Topa hong piak thuphate bel kicing lua. Ina tua tukum kipat tunga worship hih laitaka kha khat, kha nihna maw le khat a tua worship hih laitaka ka lungsim sungah Lai Siangtho khat hong om ina tua pen bang hiam cileh, Joshua a lian 1 a neu 9na maw, tua hong sim ning. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam, thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho in pen tukum sung ka nuntakna khat veivei ciang haksatna a om ciang, ahi zong thanemna a om ciang hih Lai Siangtho in tha hong pia kik zel maw. In tua pen Topa hopih ngiatna hi cih a thakin phawk thak ing maw. Tua Topa tungah lungdam ko ing cih tua teng hong gen ning, lungdam. Halleluiah. Topa hoih hi ka innkuan sung uah. Tukum kei zong Pa Thang Boih dan mai zel ning. Tukum maw, Topan thupha hong piak tam peuhmah ko innkuan ama hong phawk tham ding zong bang hi tak ka hiam cicing. Akbuk om lai uh zong maipha hong pia inah ka inntekpa in inn bang sap lo a hong omsak maw. Jimmy a kung lo mapi neh ci lai maw. Cih dan hi inah Topa hong piak thuphate pen tam lua. Tua khit ciang akbuk zong pia mah, hong pia mah inah aktui buk hi na lei sawm in ka inntekpa mah tawh. Tua leh man dekdek ta a ban bang pai khin lemsa lo kik in ko mau, ko mau ka khel kik uh hin maw. Topan thungetna teng dawng lua khat khit khat maw. Cidamna zong pia, a thuphate khat khit khat hong pia inah Topa thupha hong piakte tam lua, ka gen dan ding bang thei keng inah nek ding dawn ding sik, mawtaw zong pia, inn zong sap lo a hong omsak inah. Tua hi inah tun ciangciang le kei pen ka tengnu ko teng thum ka ci uh na kei na hiang. Dawimangpa deih dan in le bel sih ding, sih ding vive a hong that lum nuam in a hiang Pasian in hong kem maw, hong nungtasak. Ama nuntakna hong piak pen ama deihna om. Ama min na thangsak ding. Mai kum ah, kum thak ah ka innkuan un Pasian thu sungah nuamsa ngiat a mate, Pasian thu, Pasian min a thangsak ngiat ding, Pasian a phatphat zo dingin Topan thupha hong pia in kalsuanpih lai ta hen. Lungdam. A masa in ah, tuni kum 2022, ni tawp ni ciang dong Topa'n thupha hong pia in ah, ka innkuan sung in ah Topa'n thupha cidamna hong piak lungdamna ko masa ing. In ah, gen ding ciang tam peuhmah maw, thupha san. I 2011, tu bang ni mah nung kum a maw, tu bang ni mah in ah, kum thak a ding ci in ah i thungetna, i dawhna, i ciaptehte mimal kim in i ngah zong om, i ngah lo zong om maw. A hiang tua sungah pen i gen tek mah bang a, kei bang a, hih dan a om ei cih lah lian ding mitmuh a om lo. A hiang pen mitmuh a om lo ci mai ni, kong lah thei ding a kician mahmah pen bang hiam cih leh, kong cih dan a, ka innkuan uh a, tu kum sung pen cinat ci leng in ah, Covid a nih veina maw, tua le flu maw, flu tua sut kisun, tua ka kisut uh, ka na duh ci mai ni, tua hang bek a flu kisut, zatui vaccine kisut man a ka ci uh na bek e. Tua lo a ci na vet lo him le bel. Tu kum sung maw, Pasian thupha ka san dan gen nuam zaw hi maw. A dang a ka ci uh na vet lo in ah, tua hang a ka ci uh na ci mai ni maw, ci na, in ah. Siapa i nung a birthday sung bang leh, khop ni ka lutang nat pian a, i mai, a sani ni a, ko, bang a flu kisun kai ciang a, a nipi ni ciang buai pia, buai lutang na, hun na sawt sa pian ciang nuam mengmeng. Ka ci na lua tua ni e, ka ci na ci ve. Ya, worship hong i tum kei a ka lungsim in ah lum leng nuam lua ding ci khat om kei, ka lutang na lua mai, bai vel lo. Tuate ta. A yang bangmah zong Topa ka cih dan a, Topa'n thupha hong pia in ah, tuni tawp ni maw, tu kum a ni tawp ni, ka innkuan in ah cidam takin ah, kum 2022 te zo in ah 23 te hong kalsuansak ding ahih manin ah lungdamna ko ing. Tua bek tham lo, tua ciangin ah, nung a ka tapa uh Suanpi zong, amah pen flu kisun man lo in ah, tua ciangin ah, amah pen bang ni a le, Monday ni, mai a khat va tel nawn kei veng aw. Tua ni hi in ah, ni khat a cing nam, a ci hong sa in ah, a cing sat mahmah ciang a, zatui hong i piak hang a tu tuan lo, a dei ciang a nitak ciang kei nasep ka tun ciangin ah, sikhan paipih in ah, tua ciangin ah, zatui zong tua ni muam mahmah maw. Pasian thupha hong pia in ah, bangbang in zong in ah Pasian thupha hong pia in ah, zatuite zong mu thei, ngah in ah, tua ciang zatui pia in ah, nitak ciang bang, bang ci dia, amah a cing sa lua in ah, hong am pau mang, hong am mang maw. Khuang phawk bang ci dia am mang e, tua ci dan in ah, bangmah zong Pasian in thungetna teng dawng in ah, a tawm a gen leng Pasian thungetna hong dawng in ah, damna hong piak mahmah, ka lungdam maw. In ah tua bek tham lo, sepna bawlnate zong Topa'n thupha hong pia, mawtaw hawlnate zong Topa'n thupha hong pia in ah, accident nate om lo kuakua ciat maw. In ah Topa'n thupha hong pia, tua lungdamna ko ving. Sepna, nasepnate zong Topa'n nasep hoih penpen, a nuam penpen hong piak lungdamna ko ving. Gen ding tampi tak om maw. Tua na, Topa'n a dik a thupha hong piak kicing mahmah. Hong ngah, hong piak nai lo, ci mai ni, i ngette hong piak nai lo zong om in ah, tua pen mabante pen zopzop lai ding, ngah mateng a thu nget ding dan hi tuak. Ngah ma dong, nung kei lo a thu nget ding hi ci in ah, a ngah nai lote zong thangpi in om lai ngei. Lungdam ei, tua teng ci ni. Halleluiah. Kei le kei zong ka lungdamna tampi gen nuam ing. Tuni ciang Topa'n ah cidamna thupha hong pia mate, a diakdiakin ah innkuan ah Topa'n ah hong cidamsak in, tua i bek Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni ciang nek le dawn, sin le tente hong sik a mate, hong tonpih, lungdam ngiat ing. Tua ciangin ah, dena i cih mah bangin ah, cidamna pen hih America a ding a kuamah tekin ah i phawk mahmah le a nop mahmah khat ahih lam mate, i cinat ciang bek kithei zo pan hi. Ko bang nung a beisa kum lai nidang a ko bang hong cinat a bang pen i lungkham i cih dan zong om kei mai, a kihi melmel pian hi mai. Ei bang na sep lo la phamawh, a kal tampi awp leng la hi thei nawn lo ciang a, naute la cin loh phamawh, zato a la pai loh phamawh, Vai lak kuan loh phamawh cih den mun i tun ciang vaisa mahmah i cihna ding om nawn lo maw? Ahi hangin tua pen paipai lel thuakthuak in ah i thuak laitak bel a kihimil bel hi mai, i thuak dan hi hi cih zong thei khang. Ahi hang tua dante ka ngaihsut ciangin ah Topa in ah hih tukum bang pen tua dan a zato ka tun lam uh om lo mate, hong cidamsak in tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. A tungten kithei phadeuh ci ni. I tun loh laitak bel aw khatpeuh in ah hong hithei mah ding hi ai kei, cih khat ah hong kigen ziau in, ahi hang i tun taktak ciang pen i gen ziau mi a te aw hi mai cih ziau te bawl kibang nawn lo e. I tuah hak tak ciang maw, sangpi la phuah dan a ku tuih tekin bel thei ni in ah, a tuih taktak lo zong om thei sam maw, ahi zongin ah tua bel leitung ahih manin ah kibang lo e maw. Hi in ah ahi hang i tuah taktak ciangin ah i haksatnate zong Topa in ah hong thei lo i ki e, hong thei mah ahi zongin ah Topa in ah cidamna mah hong pia kik ahih man tua hong pia Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. A diakdiak in ah ka lungdam phadeuh pen i cidam mahmah ka lungdam ngiat hi. Naupangte zong hong cidam kei leh ei a nu a pa zong khat le nih cina le hang innsung vai pen a kawlawk lian vive hi in maw taw. A diakdiak nu le pa khat zawzaw i cinat ciangin ah innsung vai kawlawk lian. Tua ciang i naupangte zong hong gam kei leh la, bangci a i vai khat peuh hong kawlawk mang hi in ah tua khempeuh a hoih pen kum khat tawntung mate cidam taka hong zawhpih tua mah lungdam huai sa penpen ing. Tua ciangin ah kicinna nei tei se mah leng Pasian mai-ah Topa in ah ama min phat ding mate, ama min bia ding. A diakdiak in ah hih phatna le biakpiakna sung bangah kei bang hun kisa mahmah ta ci ni. A tawpna ahi hang ei lam pan hi in maw, i siam loh kawmkal le i hun tam naupang teng tawh ahi zong innsung inn vai teng tawh a tam ciang khat uh i ciang a bang ci a le cihcih nop khat om in ah i lungsim khat ah ahi hang a khat lam pan ngaihsun leng la a Pasian ah hong koihna mun ah hoih taka i sep ding hi e cih khat ka lungsim ah om kawikawi in ah khat vei ciangin ah bangci dia i ngap loh ni zong om mah, ahih kei i thanem ni zong om mah, ahi zongin ah Topa in ah kum khat khit kum khat hong zawhpih in ah tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. A diakdiak hih man hih pulpit tunga worship makaih bang siam mah hong kiteel ding bang leh Pasian hehpihna tawh kei bang kiteel masa het lo ding cih pen zaza ka tel mahmah khat hi. Ahi zongin ah ka lungsim sunga om khempeuh tawh phat den ing. Tua bel kei lam pan maw, kei i phatna pen Pasian i a lungkim dinga a phat, a lungkim diam lungkim nawn tua bel ama lam pan ci ni maw. Ahi zongin ah Pasian kiang ka thunget det pen ka hih theih tawpa ka phat det hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni dong Topa in ah cidam takin hong phat zosak in tua ka lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah khat vei ciangin ah i kicin lohna a tam ciangin ah i thanem veve maw. Hi na, hi ta se mah leh Topa in ah kum khat khit kum khat hong zawh pen tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciangin ah tuni ciang nasepnate zong Pasian hehpihna tawh ka nasepna bangah kum 10 bang val kei ta kai ve. Nungin ah Eon ten ah kum 10 cin hong pia in maw. Tua zong Pasian thupha hi. Nidang bang ka tun cil lam bang ci leng hong gen zen leng kum 3 sungah thum vei lay off kai ve. Tun cil lai nasep la haksa in ah Eon bang bang kingah zo lo. Mun khat ah sem leng pen kha thum hong hai a ding hun ciangah hong leng khiasak den kei ciangah kum 3 sungah thum vei ka lay off pen nuam mel lo maw. A tawpna ah i tun cil lam bang pen computer khat deih mahmah in tua deih mahmah i credit tawh i kaih ding hong hong kipup lo lailai. Pai sai ven. Ahi zong tuate kitawh ka ngaihsut ciang maw taw. Tu hun ciang pen mun khat ah kum 10 bang sem lo cih pen ka ngaihsut ciangin ah Pasian thupha sa ing. Amen. A diakdiak in ah ka nasepna bang zong Pasian thupha tawh inspector hi in ah nuam sa ing. Nuam ka sak man a zong om cih hi mai ing. Nuam sa lo leng bel a leng a kileng kha khin di e maw. Inspector sep a nopna khat ah pen amau sep khempeuh hia, ei on semte bel thei ni in ah khau huai a kikai khempeuh amau sep khempeuh en in ah a man kei leh amau i sep teng amau saya saya kisam a kisawl hi lel in ah in tua ciang man ah ahi hang tua tawh nuam mahmah hi ka ci hang kia zong a lauhuai mah na khat ah kang au au thei mawk e maw, puakkham thei mawk e, puakkham leh bom puak dan a puak e. Khatvei tu nai khatvei in puakkham in ah tu lam nai khat ahi hang kei mawhna bel hi tuan sam kei in ah, tua ciang nungkum lam khat zong khatvei puak a puak khat ciang khatvei a puak khat pen nasia lua e, on mei khempeuh mit dikdik e. Nai lang val ding hong khat bang pai vet lo e. Tua bang hi in ah a nuam mahmah ahi hang lauhuai mahmah e kia dia hoihtak en siam kei leng maw a diakdiak in ah a sungah siktukilh neng khong na bang le pen tuate pawl pen ei a dia kitatna hi lo e. Nungak pawlkhat bang pen siktukilh a bang hi inah ken zo siang lo inah a sit bel sit khin inah a hanga haihpat lo inah nusia e. Zante hih ding cia amau na hih lo hiam a ai kei le a zing ciang kuan ciang ua hia singpu sit hi ven a sit nai lang bang hawl khin ci vaw pai mei pai zaza. Tua a den ciang a pangsa puak a mei a vekpi a semang hin kua sit hiam ci en leng keima min om mawk a cia. Nuam mel lo mawng kitai lian lo hang. Tua dan hi inah a nop mahmah hang lah lauhuai mahmah in a hiang Topa nah tuni ciang tua ka sepnate maw hong ompih hong kem cih tua ciang nung deuh tua i Pasian kepna ka lungdamna mahmah khat bang hiam cih leh tua i vuk hong kiat cil ni e, vaikuana pai vuk kia seuhseuh ta. Tua pen a mai phiatna tawh phiatphiat. Teng pana inn pana ka pai pen ORU gei khong khat ka tun ciang kimu theih nawn lo inah mun khatah hawlkhian pak inah nawt. Tua cianga kimu lai kimu lehleh ai cianga kei muh khop ding hi ka hi cia khat pen nawt nawt inah vang lehleh cia pai lehleh. Tua cianga ka paipai leh pen tua Riverside a palik len mai a e. Tua lengkhia amau i palik len sungah phek kimu nawn pet lo e. Lengkhia inah tua cianga ei ci kum lehleh inah nawn leuleu. Tua khawng nawn ka ngaihsut ciang Pasian hong kepna hi a kimu ngiat lo a kihawl ta maw koi ciang maw tan nei nawn lo e. Tua ciang ciah ding ka maw le cin ngaihsunsun ah mawh kei cinah nawt leuleu inah tua cianga huih kapsak inah tua pai leuleu inah tua bangah pai to Riverside tung naw pai inah li vei nga vei bang tua bangmah a mial luat ciangah pial zel inah nawt zel e. Tuate hong mang ngaihsutsut ciangah pen Pasian kem lo huleh a ki hizan mang thei ding khat hi mawk ahi ve. Topa na hong kem ahi inah Topa min ka phat hi. Halleluiah. Sih theihna a dekdekna tua lian khawng mang ka ngaihsut cianga a kimu lopi a kihawl ta hi ciah a kisi thei lua hi maw khat peuh kiphul mang thei a kileh accident a kisi thei lua hi inah tuate khawng ka ngaihsut ciang hihte pawl bang bel ka ngaihsut ciang kuan ding hi lo zaw om khinkhian ding dan. A lo ciang ei a pen ngaihsun lang kihai gamtat lo liang a maw. Hi inah a hiang inah Topa na hong tunpih ka ciah lam zong mate ciah lam ciah nuam kik inah tua ni bang pen ka lungsimah bang ngaihsun mawk ka hiam cih leh ahi lo khat phul kha mawk leng ai keh a ua a palik len khawng bang va phul suk kha mawk leng cih khat ka ngaihsut ciang ka lung patautau sa nai maw. Ahi zong inah Topa hong kepna mah ahi manah biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang ka lungdamna mahmah tukum sung bang tua i Covid tam mahmah ci leng maw. A diakdiak inah inn lamah ka nu bang pen kha nih dektak phial sakhan zia palik galkap pa piang zato a lumcip hi inah. Tua bang ka ngaihsut ciangah pen ko khua i theih ding inah Pu Tuan Khen te khawng maw tua a lupkhoppih Pu Tuan Khen te amah sa nau zong amah ding ci leng tuate khawng bang nusia pawl khonpi khat nusia e i khua pan bang. In ka ngaihsut ciang ka nu bang a teek 80 le cih bang hi ta ai cianga hin tuate khawng bang ka ngaihsut ciang inah Topa hong kepna hi. Halleluiah. Tua bang pen ko zong a kilamen ngam nawn lo inah ahi zong inah zato puak inah kha nih bang lum dikdek ahi zong inah Topa na cidamsak ahi manah tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Natna satna a thuak lo hi lo inah natna satna i thuak hang inah damna hong pia i Topa hi. I gen ding tampi tak om a diakdiak inah denai cih mah bang inah ei pen thupha sang hang i kicih cianga khatvei cianga a inn lianluan khawng a mawtaw lianluan khawng ai kei leh i muh theih a gulpipi khawng peuh khatvei ciang i sakkhak ciang inah tua zong hi mah napi in a tua lo a nang mate khatvei ciang hih tengah tena kong gen mah bang i cidamna ngen mahmah zong lungdam koh ding tam mahmah hi. Halleluiah. Tua ciang i mawtaw hekna mahmah zong i lungdam koh ding. Tua ciang inah tuni ciang i kalsuan theihna a diakdiak inah naupangte bang kei bang thu ka nget ciang ka lungdam koh zel bang hiam ciah i Kawlgam bangah tun sang i kah loh kum 3 maw kum 4 maw khai ta uh maw sang kah loh a om miaimuai maw ke. Ei a te bang hih tengah Pasian thupha tawh kum sima ang kahsak mate Topa na tua khawng ngaihsun leng lungdam huai mahmah hi. Halleluiah. Hih te khawng ang pen amah na in hun nei e. A hunah a paipai e cia maw tua dan khat hi na. Tua khawng i ngaihsut ciang zong lungdam koh ding vive. Gamsia gamsia i cih sam hang hih teng pen maw taw Pasian hehpihna tawh Topa na i duh i deih i nesak tak ciangin ah a diakdiak in ah Kei bang ka lungkim mahmah in ah, ahi ve va a deih luat nei lo i ciangah tua pen thupi sa ing. Halleluiah. Sum tawm bei mahmah hi mate. Na i deih tam ciangah sum bei bei hi maw. Hua bangah i lunggulh mi i en kei hua, hua min tua ci, tua ci ni i cih te pawl ciang pen a ki-eng hi ta in ah, tua ciangah pen sum a bei dih ta e. Ahi zong Topa in ah lungkim theihna hong pia in ah, tua in ah ka nuntakna sungah tampi tak kei a ding thupha suaksa ing. Halleluiah. I hihna khat peuhpeuh i lungkim ziau pen a gawm a tek a ding tua pen thupha sa ing. Min na khat ahi hang ei a ding in ah tua ei Pasian in ah ei a ding a hong seh kei leh amau a ding ahi leng tua Pasian thupha e. Ahi hang ei a ding ah pen ei hong piak pen ahi zong in ah a tawptawpna ngaihsun leitungah pen lungkim thei leng na khempeuh a senpi pen sa ing. Halleluiah. Topa sungah a lungkim thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Kei bang ka Lai Siangtho ka bulphuh mahmah khat bang hiam cih leh Late 37na sungah Topa sungah lungkim in, tua hi leh na deihna khempeuh hong kicingsak ding ci. Halleluiah. Tua pen tuni dong mah tha ka ngah mahmah khat leh ka nuntakna sungah ka kibilap mahmah khat mate. Hi hangin ah ka nuntakna sungah khatvei ciangah i en, mi i en luat ciangah ei a dingah i lunggimna piang thei ahih manin ah Topa sungah lungkim leng tua enna teng bei ahih manin ah Topa sungah lungkim ding mah kei bang nambat 1 koih zaw ka hih manin ah tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni ciang hong gualzawhpih mai kum ah zong i biakpi in ah cidam takin ah hong tonpih ding i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang ci ni ei, tam pian ei. Dam kei maw hang hi. Tuni pen bang vai zong na teti khan khuan ngah kai ciang na. Pe ung sau kha di ai ciang na, na kiging khol kei leu cin ut kei ngi. Bang hiam cih leh kum 2022 pen a tawpna di ta maw ka cia maw. Hi na bang vai zong hi na teti khan lo phamawh hi ci. Innkuanpih nu kiang ka nuang zui in ka cia lawmte kizui bialbial ai ciang na. A va maka ka zong zui pong di ve ka ci. Nang pai ho in ci maw ka cia kei kiang pai tautau kei hi ngei. Bang vai zong hi na. Aman ama a bel gen din ken kiang gen phot dih ning hi na. Bem lungdam ing ka cih lo ngal ding kei Pasian tungah a dang om kei ci ing gen masa nuam ing. Bang hiam cih leh 22 sung peuhmah pen ka ci a na het lo hi. A hiang ka ci na lo ka ciang pen bem cih leh zatui kine maw ka cia maw. Zatui om lo ka leh na ci na kina ding na hi maw ka hi ve. Pasian zatui na na bawl in tua zatui ne na kina lo na hi khinkhian maw. Den mahmah ka ngaihsut pak zal hi ei tua pen. Tua cia Pasian in a zatui dam nading zatui na na bawl ahih mana pen a na dam hi mawk ing ei cih pen phawk ka hi ve. Bang hiam cih leh sikhang natna hong kinei mawk e. Sikhang natna hong kinei. Tua cia sikhum zong tawmtawm om hi cih dan hong zatui in kipia cia maw. Hei tua teng nena bang ci dia kum khat sung vilvel Pasian in hi lai mun ang dingsak ai cia tua mahmah lungdam ing. Pasian tung lungdam ngeungau ing. In ka innkuan mahmah uh zong cidam nung in a tawm khat nuamnuam ci na zal in ah. Tua zong Pasian hehpihna tawh hong dam pah ziau ci mai ni tom gen leng. In kei a ding phadeuh diakin teti khanna tuni lian pen ka din loh phamawh khat pen bang om hiam cih leh ka nasepna pana Worldpool pana ciah. Nidanga pen bel mi tawh tonkhawm in ciah baih pian e, mi laizang khawng lut zialzial. Hi na a kitai hi ai ve. Hi tua a tua ni ka mawtaw pen a bang cih ni hiam cih ka lungsim khat ngaihsunsun kik e. Mi nung a om ciah sese kai ve. Mi nung a ciah kha sese tua pen tansia i bawl in ah tansia i bawl in nunung pian kha in ah tua ka ciah leh a mawtaw ka mawtaw Worldpool pana ka pusuah lian ka Highlander tawh pusuakin highway a tai dia kithawi lian pan pen e 30, 25 khawng hi lante ka hawl a speed pen. Tua pen ka mai a sakhi khat awm pak kheukhou khat dak kheukhou e. Ka muh lian bel ka sik lian hong pulsuk giam maw. E maw nang khauh pai mawk ci ci. Puang ngau ke ka laisai. Kei sang khauh pai zaw ci ci ka lungsim a suak lian e. Ka laisai mawk peuhmah ci lian. Pheksa ka mawtaw khawsak lian in ka et leh a pangteng na thep mang kei. Pangteng thep mang a, a bang ci peuhmah mawk dia ya ci. Lungimawh kei. Ci nang thei lo. A tua ka nunga ei ming paite pawl in ai tua ka pakhup bang dia khawl lian na ci lailai sawnsawn ahi ve. A pakhup bang dia khawl mawk a ya cin. Kei bang leng bel khawl lian din dong ing kai ve. Lawmten paisan lailai nei lailai e. Hello, lawmte ngai kei ve le ci. Hong phawk kei ve le ci kai ve. Ina. A tua teng tawh kiawl thei lai tam maw cin vel, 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 vel ina. A tua pen kei a hat pian hi zen leng pen. A tua in amah mu pha lo ang tai in phul ding dan ahi ve, gol, gol, gol peuh mai ve. Phul lian ding dan na hi mawk ina. Ka lai, kei phul suk kha lian ding e. Ahi cianga a Pasian kem lai e ci a, mai teng tawt ahi cianga. Innkuanpihte kuamah hopih lo. Hia siapa zong kuamah hopih lo. A kihawl thei nemnem nak le damdam pai ni ci ka lungsim a khensat thei kai ve. Ta damdam a hawl in ka hi le kihawl thei. A mei khong kekhia ahi cianga a kiat le a kiat bangmah cin hawl hawl lel. Hawl inn tung e. Inn tung innkuanpih nu kia gen ngam pak lo e. Ka den ngei teng pat pat phot zen. Numeite vai pen puak bak maw le. Ci khat lungsim veve. Siap, ni laka siap tiang ci pen phawk kei kai cianga e. Vel vel kei. Tupa piak phial ding khata kilawm phial e. Lawmnu pen nak se pheupheu kei e. Ei nai, nai 1 le minit 10, nai 1 le minit 45, 50 ding khong a tung kai cianga. Phong le lawmnu nak se kei lai cianga ci. A tua teng, a tua teng ka lungnuam lo cia kei zong puan khong soi ni. Kei hei phawk mahmah tuan lo cia. Ai ang phawk hiam na thei lo ve maw. Phawk lo nak se pheupheu maw cia kei hei, kei hei koi koi, kei hei koi koi. Hi sa nawn lo ka cia puan suah kisil buang dih ta zen ka cia ci neh phei na. Ka den kia kingam pian zen in. Lawm ka ci le hei ci. Ngen kiau e. Motor accident lian ngei ka ci le. E, hi mawng ci. Nuai in ci mawk pum a kilau lo di zen e. Hi mawng ci au. E, tua Nobel nem nge le ngeu bek ci. Ka lungsim ka tin. Hi bel ka gen ning teng gen vet ning e ci e. Tua ke kigen ngam lo di e ve, pa pa bang sa mawk le. O tuang ci lo nem ning nek e. Nem ning ci ka gen ning teng gen ina. Ei bang khasiat suak kik zen e. Ei motor accident pa pen bang khasiat suak kik zen. Lawmnu hak kiukiau hi maw ci. Bang ci ni a, bangmah ci lo ci hampha ci ci. Ei, mawk peuh mai ci. Ka lungtang kisat phakphak pen dai lian e. Ai cianga, oh. Hi pen, hehnem siampa sung om lian e ci lian kai ve. Hehnem siampa sung om e ci lian. A tua pen, tua hehnem siampa pen Kha Siangtho na khinkhian e. Kha Siangtho hehnem kei peuhmah le ka lai. Na thei dih ve, numeite heh kha le phaksa lian e maw. Tua pen ei pen kiapkhiat kei le galpi thumna piang thei e maw. Ai cia kem kia. Tua pen mah ang zone ai cia i lungsim khe ei nangawn kitamza ne maw. A mawtaw a siate zong i lungsim nawn lo ve. Hei. Kisil sitset ding lo nga dam kei. Kisil kicia an ne phitphet ding cih bek lungsim lian e. Tua i lo hong bang lo khat ngi peuhmah mawtaw gei mah zutzut kiam ni pai a. I mawtaw mah ko a bang pen ka Highlander uh pen kei deih ngiat mah ka lei cianga. Zong bang ci tam maw, na deih hing ci gawp tam maw, nangmah deih a kilei hing ci kha ngel ding ci pen ka lungsim om e. Hong tai gawp tam ci. Nu le pa kiang tung ding bang kei kai ve. Khuapite khat, khuapite khat, Sia Kim Zun i dang gen ngei in cina. Khuapite khat lawi cinga pai ina, ko khuagun pen khang le bia piau dim ziahziah i ve. A tua piau dim ziahziah pen, amah unau pen lawi cing ai cianga, a hua lam kala lawi om ai cianga, lak lo la phamawh, a paten tai di cianga. Tua, a unau a pekin, ahi lama a tum pen in a bang ciam ci. Oi, guai, na khamau peuhmah, hong kia suak peuhmah, ko pan tai di ai maw ci maw. Amau a kia phial zonga, a lukhu ke lo ding de hi maw kai. A lukhu ke le bia pan tai di maw cia maw. A tua dan phial dan khat a i lungsim om teutau thei maw ke. Dena papa bang ka mu ciang khasiat ke kai ve. Papa zong ba puak ba pawl mah hi na. Tua cianga. Bai cia phawk peuh ba papa zong hi na. Bang mai zong na Pasian in hong kem. Hi na tua ka mawtaw vai tua kisai pen dong a senpi siset. Tu ciang dong ma senpi. Bang hiam cih leh. Pa Kim zong ken, Sia Kim zong gen e, Sia Kim kiang gen pah lo e maw. A Sia Kim pen bang hiam cih leh, kei pen unau sungah mawtaw hawl hat ngiat. Kei a hat lo e, a ka sih ka liva pen leng zaza thei cia maw. Sia Kim bang tawh tuang leh Sia Kim ngemkhe khe lian e. Koi kei ing hawl ing ci lian e, mawtaw hi nak leh. Lau mawk e. Ai a ka zite lau lo e, tu phiupheu e. Sia Kim bang lau mahmah lai e. Kin mahmah lai e maw. Sia Kim bang kin mahmah. Ka zite bang kei a tut hanga pen lau deuh tu phiuphiu e. Kei a mawtaw a hatsak bawl hi na. Ei ang kum 2009 pana ka hawl pen tu ciang nung pen tua Highlander bek ai ve ka accident. Khat vei zong accident nai lo hi. Kuamah tung kitaih nai lo. Ai tu tung pen ka kitaih ciang lamdang sa lua e. Kitangsam khat om phial a bai a ci. Ka lungtang khawng man lo hiam cih khat. Ka khua khawng man lo hiam cih khat. A bukim ki, kei le kei kisit pawh e a siau a ci lo maw. Bek mai kim kei ka lungnuam lo e cianga. Aw. A khat ka bang ciang ka seppihte mi tam peuhmah vaw, ang thei zong tam mahmah e. Zong khasiat bek lo hiam, lam bek e a kei ka mawtaw vel a ci om kei. Pa Khu bel nang bel mu in a mawtaw bang ciam thei, nang kum a mawtaw velvel teng ci mawk ai ve. Cih dan khawng hi na. A vaisahpi khat hi kei a zong pen. Hi na. Pasian in kem vilvel, kem kei peuhmah le tua tak a man lian ding. Tua kei nungah a sakhi khat mah Pa Lian mu diam ah, kei a pen hua lamah si ka sakhi pen. Lawmte ba pua lo ci lailai zong zon. Ei lungkham luak sia bem khat bang. Na sakhi pua lo vang ci maw. A lai sai mawk tua nung gen zong ka lungnuam khin tai khawl pua lo lawm ci. In, kei nung ate zong thak khat pen a bomba teng a fek a kemang khia e. Tai in, tai. A pen tai lum dan ei ve. A mai a khempeuh kekhian. Kei a bel a pang kei ka khawl lian le a pang tai kha cianga. Bangmah ci lo vang lak. Pasian in pia tawm khat a dawn teng hi na, tua zong pen 15,000 bang bei ding mah ci veve. Hi na sum zong bel pia khin maw. Sia Kim kiang gen khin, Sia Kim zong a man, a van teng khak khin in. A man a bawlna teng man bang leh khak kik khin tau maw. Hin a hun bel bang ciang zo ding cih thei lo. Hin Pasian kem kei le tua zong a hat laitak khawng a kilumlet mang ding kai ve. Pasian hong kepna pen a lamdang sa ing kei bang. Ka nuntak sungah tua, a tua a sia penpen bang ci leng khial om lo ding. Ka buai mahmah ni hi nong ai ve. Tua ni pen buai ci taka buai. Hi na Pasian hong kem hi cih pen a note tawh teti khan ing. Teti khan ding zong ke. Tua ciang pawlpi vaivak hong khah leng khat a dia lungsim a nop loh khak ding ci e maw. Ei mawtaw sia peuh khat in lungdampih tuan khol lo ding a kha. Lungdampih peuh om kha phial zong a maw. Lungdampih om khol lo ding cih khat ve ka lungdam om veve cianga khah vet lo ve. Zong thei nai lo zong mai di e. Hi na, tua lawmte bang bang ciam ci, nang mawtaw ganing taih ding insurance khong na la hiam mawk ci mawk ka lai. Sawnsawn a 15,000 khong 20,000 khong bei mawk ei piak ding dan ve ci. Ka lawmte bang lim gen pha mahmah e. Ai cianga Pasian hehpihna tawh a sumtang zong pia khin ta uh. Hin ang bawl zo leh sum piak ziau ding dan hi. Pasian gelsakna lampi a banban pai in tuni ciang makaihsak Topan tuni ciang ko innkuan phadeuh diak pen bang hiam cih leh Pasian sungah nuam a sa ngiat ding thungetna zong pai zo lo. Kei bang pen ni nga ni ciang kuan hi na, Monday to Friday ciang na sem in. Ka nasemna dena pang cih dan mah innkuanpih nu Eon tai in ci den kei in. Eon tai zel leng Eon a kum khat sem, Eon pana Whirlpool tai. Whirlpool ah Pasian hehpihna tawh lawmte bang eng lua kisa, lawmte a kitu zel kiding zel, kitu zel kiding zel hin. A nuam mahmah na mun khat ai cianga ip lah kei e. Na innkuanpih nu na ngai kei ciang sam den kei e. Tua pen thungetna kisam in ci e ci kai ve. Thungetna tam le pai ding, thungetna tawm le om lai ding ci dan in. Ama tung mu tia thunget a hat le pai ding dan hi ngei ci dan tua. Hi a nuam ing. Hi na tua hi na a bang bang zong ka sepna nuam ngiat Pasian piak hi ci tu ciang dong mah. Nuam sa ngiat kei bang. Khazum zong pongman ang khangto lilin, khangto lilite. Hin lungdam ngiat ing ka sepna nuamsa ing. Nong thungetnate uh, nong thungetna pi, thungetna a nong phawk, nong ngetpihna teng hang un zong ka nasep nuam hi cih tua gen nuam ing. Ni nga ni Monday to Friday cia Sani ni mah antang kipai zo ngiat lo. Kei bang pen innkuanpih nu nai 8 bek hi ing ci hanga a nai 8 sung mah na kisem in. A ki ihmut hun a ki ihmu lo hi mawk ai cianga ihmut hun tung lian leh i mit kihak zo lo e. Hong kikeksak le ut phial e maw. Ci dan hi na a ki bang ci dia kiom zo lo hi na. Nong theihsiam nading zong tua hong phawkpih, thungetna hong phawkpih leu cin bang le bang le bang le. Nidang a Monday to Friday lun ni li ciang ka sep uh a zong pen bang cia khat veivei kigim e. Tua ciang tulaitak bang tun kei Sian Khup tawh, Sian Khup pen a cu puh hi den ina, nawh khawm lo ina, zingsang lam huh teng ken nitak a lai in buai ci taka kibuai e. A tua teng mah Pasian ina cidam dang pia tu ciang dong hang in thei dih ven. Ka tun cil bang uh nih gen to lai leng tawm khat sau in cina, tawm khat tom gen ziau leng. Kei bang mun nih a tai e nasep. Hi na mun nih a tai ina ni khat pen nai 3 kaih mu le hat mahmah dih ei ve. 2010, 11, kum 3 kum 4 dektak khawng pen mun nih tai kai ve. Tua ka gim, tua ka ihmut cim lo ka gim zah tawh kibang mawk a ve, tua nai 8 khawng ka sep pen gim kei. A bang ciam thei lo hi na. Pasian tua bang a, tua hun lai mah tha ka neih zawh nang, ka neih kik theih nang pen thungetna hong phawkpih un cih tua hong ngen nuam ing. Hi na, tuni ciang cidamna hong pia Pasian tung lungdam ing. Tua note tungah teci khan hi, lungdam ing hi leh. A zawngkhal bel kei pen lel a cih a om sa ahih manin ah, i pawlpi sungah kei a zawngkhal pen. Ahi hang a zawngkhal pen le a kimang lo pen kei hang, tuni-in lungdam kohna pen hel thei lo ing ci lo neu ciangah ka hel kul e maw, tuni-in ah. Ina Pasian in thupha hong pia in ah, kei hi Hosana pawlpi sungah kei lut hi lo. Pasian in hong koih ahi ve. Kei lut hi lo. Pasian in koih hang hi. Ka lungdam, tu zong lungdam ko masa nuam ing. Ciangin ah Covid hong, in ti hang kute Covid hong soi. Covid pan tukum sung kum 2022 sung bek hi lo in ah, Covid pan kipan bel pen tuni dong ciang Covid mel pen musak lo, Topa tungah lungdam ung. Ciangin ah kei uh zong Tulsa pan, Kansas pan kong pai phei zawh uh ciangin ah tuni dong ciang kei uh nupa bang pen ka innkuan un a naupangte dong ciang ah zong siate cina veh liang in tu dong ciang om nai liang a ung in ah, tu le zato cih taktak zong a pai taktak pen om liang lo kei man un ah, Topa i hong huhna ngeungau hi cing. Ciang keimah zong, keimah mahmah zong cidam in ah, a dam lo zaw cih dan hiam, Nipi ni nangawn a kipelh vel lo a, ka uh satsak zo in maw Topan. Nipi ni ni khat nangawn awp zo lo liang khawng ka om ni om in ah, a hiang kong pai vanglak tiang tunung a i lungdam bawl ni le tuni bel pen biakinn kong hong kei kai ve, kei masa bel leleu in ah. A masa vei nihna kai ve tun. Tu pen tukum 22 kum sunga pawl sunga ka kizat seih vet lohna kong dem zawhna khat hi bilbel in maw. Sia Kim Sang tung masa zaw lai. Hi a tung masa kin ken pawl bel pa bilbel in ah. Ciang a lungdam ko ing bel tampi om in ah, ko innkuan ing in bel lungdamna lianpi tampi man in hiang soi ing zong soi sabi ve mah in tunung Thanksgiving hong in kom lo hang zong na paten soi khin veve taw in ah lungdam mahmah ung. Ko nupa bel hi thei hi leh Pasian in hu in ah kei bang cidam mahmah ka hih ciang a Nipi ni bek nangawn zong awp loh hun om hi cia amau bang i pa poh tawm hong na leh hong cihna zong thei vet lo kei ve, zong um mawh fial kei ve ve ka ciang maw. Hi in ah hang citak sam uh tawng in ngai lai sam in maw. In tampi tua sung teng ah zong tuni zong a hiam cih leh 31 ni hi ciang a zing ciang Nipi ni tawh kituak ing ci. Tua leh ka ban ven dih tong e cia, ka ban sung sum lut hiam cia ka et leh ka ban sung bel ka zat seih lohna sawt e. Vei khat pek a a sum bei khin sa. Tuni ka hih toh leh pen ka pension uh bel pen 630 ahi ve. Tuni in ka et leh zing ciang Nipi ni hi ciang cia ka et suk leh 690 na om e maw. A pension teng khangsak hi ta ngam ci in ah. A khang eng a kigengen pen a kingah hi tam ci in ah. Tuni in a hiang thoh thei lo. Ka hih suk leh kithoh thei lo leleu se ve. 400 ta thoh ing hiam dan hiam maw. 400 ciang let khan hiam banten maw cih khat in ken 600 a vek a thoh khawm ka hih ciang a, a khuan piuh lo in ah. Tua leh a kicil dan hi zaw ve maw cih tawh kei lungdam si lungdam lo si khat a om ka ve tuni bel. A hiang bel ka sa sum uh bel a khang na hi ngen ah. A khan suak nang in ah zong thungetna mah kisam taw in ah. Hi in ah lungdam hamtang ing, keu innkuan hi bel pen pawlpi sung ai te leh kizat theihna uh khat zong mu ngei zong om vet lo mah hi. Kei bang ci leng bel pen nong muh sa mah ung kua I khop sung nangawn kimang thei hi ve, kei a zong maw tawh. A thusuak taktak hong tun ciang kisuak zo mahmah lo hi e. Kha sawlna hi zong, sawlna taktak i ngahte bel a hi thei mahmah lo hi in maw. Tua mah bangin ah bangbang hi zong pawlpi hoihna, biakinnpi sungah Topa in hong koih ahih manin ah na sem poh, ka khelhna ka mawhna teng sem poh hong maisak zo ing vive pawlpi mite nei ka hih manin ah note tungah khelhna mawhna omte sem poh zong hong maisak un ah note tung sem poh ah zong ka lungdamna hong ko sansan ing, lungdam mahmah ing ei. Ente Pa Khup Thim a bang ka lawmnu bel kei zong titeh hi bang, Pa Khup Thim a bang hong zui tak lo ven. Na ut ngiungiau leh zong kei kong sapna tawh hong pai thei nei ve. Halleluiah. Lungdam ung ei, leitung i khualzinna maw tawh. Leitung i khualzinna tuni ciang dong ka nu sung pan ka suak pan kipan kum 61 ciang maw tawh ka khualzinna Topa in ah tuni ciang dong cidamna hong pia maw. A lamdang takin ah innkuanpihte in amau teng khan khin in. Kei bang Pasian huhna tawh Pasian nih hong damsak ngiat ka hih lam, ka pian pan kipan tu ciang dong maw, ka lupa ka nat lam zong sei nai lo ve maw, Pasian hehpihna tawh hin. Ka ci bel Topa huhna tawh ka taten dong ka nu a cina in lum cipin cih zong zong dong le uh cin zong kuaman nong soi khol lo tawn maw. In Topa in damsak ngiat maw, kei ka leitung khualzinna pen Topa in ah kum hih ciang maw tawh cidamna hong pia, tu lungdam ko lo phamawh maw, lungdam ko ngiat cing. In ah ei i bel i suan in khat zong om lo, Topa bek mah hi in ah, i nuntakna sungah zong maw Pasian bek mah hi in. Ei i nuntak, ei ut thu a kinungta zong hi lo maw, na sem poh Topa in thupha hong pia in ah nek le dawn sit le ten, inn le lote zong hong pia maw, tukum sunga ka thupha san uh a kimu thei ci tawng in ah, i pulak zel mah banga ko nupa zong maw tawh gam mi suakna zong hong pia, tu ciangah inn le lo zong hong pia. Ka thungetna uh ning koma plastic tawh maw, siapa in ah no nindawhna tawh hong dawh ci in ah, nindawhna i hangah ko i ngah bel manpha veve maw, Topa in ah thupha hong pia maw, inn le lo zong hong pia. Ka innkuan un hiah nuampilte unau ahi zong ko hih laitakah om teng zong Topa in ah hong cidamsak maw, Pasian hehpihna tawh. Tuni ciang dong maw tawh a zi paw cih bang zong Pasian huhna tawh a zato lam bang bel a tai khol lo pawl hi ung maw, kei uh innkuan bel Pasian huhna tawh ka tu ka tate mun tuam gam tuam a omte zong in ah Topa in ah hong kem ngiat, hong cidamsak ngiat in ah thupha cia i mitmuh valval loh hang, kei bang ka teci pan ing tam mah e maw. In ah a thupha lian cih zong hi cia i zat cing sum le pai zong kicing in zang ziahziah cih zong om lo ahi hang, ko innkuan i ka thupha san ngiat uh pen cidamna hi maw. Ka tate zong in ah ka ciudam ngiat, Topa in ah hong kem. Tu ciangah nek le dawn sit le ten ing, tuni ciang dong hong tavaisak lo a maw, Topa in hong sik. Tu lungdam ko ing ngiat maw, ka lawmpa in sap mah bangin ah lungdam ko ing bel tampi om e, nangman kisoi le lo ka ci hi in ah. Ahi hangin ah, Pasian min phat loh phamawh maw, lungdam ko loh phamawh, 2022 sung Topa in cidamna hong pia, mai kum ah zong 2023 kum ah ka thungetna zong Topa in ah ka innkuan vua hong cidamsak ngiat cing, hong nuamsasak ngiat cing, inn le lo hoih zong hong tua sangah hong pia zaw lai ing, sum le pai zong hong pia ing in ah Pasian ning a maw tawh mission zong tampipi pia ngiat cing, i biakinn ing zong a pia zo ngiat cing cih ka thungetna e maw, kei bang deihtaka ka thungetna hi in. Mailam ah zong maw ko innkuan pen a thahat lo pen, thunget lam zong a pai zo lo, na sem poh ah a hat lo pen innkuante hi ung in ah thungetna zong phawk un la, mai kum ah zong maw tawh Topa ing in ah, ahi sei ko thungetna tawh kizui maw tawh Topa ing a mah ka pan zawh ngiat nang uh leh Topa in a cidamnate mah hong piak lai nang maw, tu thungetna hong phawk un cih leh Topa tungah lungdam ko ing ei, lungdam ei. Halleluiah. ဆရာမလည်း ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်ကြောင်း ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းတယ်လို့။ ပြီးခဲ့တဲ့ခေါက်ကလိုတော့ ကြာတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးနော်။ အောက်ကလက်ပြတဲ့လူရှိရဆို။ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်လို့။ အဓိကအနီးစပ်ဆုံးပေါ့နော်။ အနီးစပ်ဆုံးဆိုလို့ရှိရင် ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်က ကျွန်မ နာတွေစီးပြီးတော့ပေါ့နော်၊ အအေးမိသွားတယ်။ ဟို အအေးဒီဂရီက 2 လောက်ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်တွေမှာ ခြံထဲလည်းဆင်းတယ်ပေါ့နော်။ အကုန်ကြက်ခြံတွေက အမိုးလန်လေတိုက်တော့ အဲ့ဒါနဲ့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကြက်တွေသေကုန်မယ်ပေါ့နော်။ သတ္တဝါဆိုတော့ သေမှာကို နှမြောတာမဟုတ်ဘူး။ သူတို့လည်း အသွေးအသားနဲ့ဆိုတော့ တိရစ္ဆာန်လည်းနော် အအေးပတ်မယ်ဆိုပြီးမှ စင်အမိုးတွေ ကာပိုင်နဲ့ အဲ့ဒါနဲ့ အအေးပတ်သွားတာ။ 2 ရက်လောက်ဆို အအေးပတ်သွားတဲ့ခါကျတော့ နာတွေစီး မျက်လုံးတွေရဲ။ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကဆို Sunday ဒီမှာ မျက်မှန်ကြီးနဲ့ထိုင်နေတာ အလင်းက မီးအလင်းတွေပါ မျက်လုံးတအားစူးတော့လေ မျက်မှန်ကြီးနဲ့ထိုင်နေ စိတ်ထဲမှာ မသိတဲ့လူရှိရင် ငါ့ကိုတစ်ခုခုမှားနေလား ဦးနှောက်ကြက်ပြည့်လားပေါ့နော်။ ဘုရားကျောင်းထဲမှာ နေကာမျက်မှန်ကြီးနဲ့ထိုင်နေ အဲ့လိုနဲ့ ကိုတော့ ဒီထက်မျက်လုံးကြီးက စိုးပြီးတော့ပေါ့နော် ဟိုအချို့ဆို အနီဘုကြီးတွေပါ ဖြစ်လာဆို နောက်ပတ် Sunday တွေပါ New Year ကို အဲ့လိုမျိုး မသွားချင်ဘူးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကောင်းသွားတယ်။ မျက်လုံး ဒီနေ့ ဟို mascara တွေပါ ဆိုးလာတယ်နော် မျက်လုံး ကောင်းသွားပြီပေါ့နော်။ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ ဘုရားနာမတော်ချီးမွမ်းတယ်။ ကျန်းမာခြင်းပေးတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီ 2022 ထဲမှာပေါ့နော် ကောင်းတာတွေလည်း ကြုံတာအများကြီးရှိတယ်။ မကောင်းတာတွေလည်း ကြုံတာအများကြီး။ ဥပမာ မကောင်းတာဆိုတာက ပြဿနာမပြောဘဲ တခါလေကျရင် ကျမတို့ မလုပ်နိုင်တဲ့အရာရှိတယ်။ ကျမတို့နေထိုင်မကောင်းတဲ့အရာရှိတယ်။ မိသားစုထဲမှာ ဝမ်းနည်းရတဲ့အရာတွေရှိတယ်။ အစုံပေါ့နော် ဟို ပူပန်ရတဲ့အရာတွေလည်းရှိမယ်။ ဆိုတော့ အခက်အခဲအသေးလေးတွေ ဆိုတော့ ကောင်းတာတွေအတွက်လည်း ဘုရားရှင်နာမတော်ချီးမွမ်းတယ်။ ဘုရားသားကြီးဘုန်းကြီးပါစေ။ မကောင်းတာတွေပေါ့နော် အခက်အခဲတွေ အဲ့လိုမျိုးကြုံခဲ့ရတာတွေလည်း လူတိုင်းမှာရှိမယ်။ ရှိခဲ့တဲ့အရာတွေကလည်း ကျမတို့အသက်တာ ပိုပြီးတော့မှ ကျမအသက်တာပေါ့နော် 22 မှာကြုံခဲ့တဲ့ အခက်အခဲတွေ အမှားပဲဖြစ်စေ အခက်အခဲပဲဖြစ်စေ အားနည်းတဲ့အရာဖြစ်စေ ဒါတွေအားလုံးက အသက်တာကို ပိုပြီးမှ ရင့်ကျက်စေပြီးတော့မှ 2023 မှာ သာ၍ကောင်းဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ယေရှုနာမ၌ ကြွေးကြော်ပြီးတော့မှ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်သာ၍ဘုန်းကြီးပါစေ။ နောက်ပြီးတော့ ဒီပေါ့နော် 2023 ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ ကျမ ဘာစဉ်းစားမိလဲဆိုတော့ 2023 ပေါ့နော် 2 နဲ့ 2 နဲ့ 3 နဲ့ပေါ့ ပေါင်းလို့ရှိရင် 7 ရတယ်။ စိတ်ထဲမှာ ဘာခံစားရလဲဆိုတော့ ကျမ်းစာထဲမှာ ဘာပြောလဲဆိုရင် နံပါတ်တွေရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဥပမာ ခမည်းတော် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် သားတော် 3 ပါး နံပါတ် 3 အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်။ ဆိုတော့ စာတန်ရဲ့နံပါတ်ဆိုရင် 666 ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ 7 ဂဏန်းကကျတော့ ကျမ်းစာလေ့လာတဲ့လူတွေက ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဘုရားသခင် အရမ်းကြိုက်တဲ့နံပါတ်ဖြစ်တယ်တဲ့။ ဟာလေလုယာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါကြောင့် အင်္ဂလိပ်တွေက ဘာပြောလဲဆို lucky seven, lucky seven အမြဲသုံးတယ်။ ဆိုတော့ ဘုရားက ဒီနံပါတ်ကို အရမ်းကြိုက်တယ်။ ဘယ်လိုကြိုက်လဲဆိုတော့ ကျမ်းစာထဲမှာလည်း သူတို့ယူတဲ့အရာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်။ အနီးစပ်ဆုံး ဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် ဘုရားသခင်က 7 ရက်ဖန်ဆင်းတယ်။ နောက်ဆုံးနေ့မှာ အားလုံးပြည့်စုံသွားပြီပေါ့နော်။ Fullness ဖြစ်သွားပြီဆိုပြီးမှ ဆိုတော့ ကျမစိတ်ထဲမှာ နောက်ပြီးတော့ ဘာခံစားရလဲဆိုတော့ ဒီ 2023 က 7 ဖြစ်တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့နံပါတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော် ကျမခံယူတဲ့အရာက ကျမရဲ့အသက်တာမှာပေါ့နော် ဒီမှာရှိတဲ့လူတွေလည်း ကိုယ့်ရဲ့ခံယူချက်နဲ့ကိုယ်ပေါ့နော် ကျမရဲ့အသက်တာမှာ 2023 ဒီ ဘုရားသခင်ရဲ့ကြိုက်တဲ့နံပါတ် 7 ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီ 7 ရက်မြောက်နေ့မှာ ဘုရားသခင်က အရာအားလုံးပြည့်စုံပြီဆိုပြီးမှ နားရတဲ့ကဲ့သို့ ကျမအသက်တာ ကျမရဲ့မိသားစုအသက်တာ ကျမတို့နော် ကျမမိသားစုအသက်တာ ကျမရဲ့အသက်တာသည် ငြိမ်းချမ်းစွာနဲ့ပေါ့နော် ဘုရားရှင်ရဲ့ပြည့်စုံခြင်းမှာ ငြိမ်းချမ်းစွာနဲ့နားရမယ့်နှစ်ဖြစ်တယ်လို့ ယေရှုနာမ၌ ကြွေးကြော်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဆိုတော့ နောက်တစ်ခု ကျမဘာကြွေးကြော်ချင်လဲဆိုရင် ဒီယောရှုပေါ့နော် မြို့ကို ခုနှစ်ပတ်ပတ်ပြီးမှ အောင်မြင်ခြင်းကိုယူလိုက်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီ 2023 ခုနှစ်ဂဏန်းပေါ့နော် ဒီကျတဲ့နှစ်သည် 2023 သည် ကျမနဲ့တကွ ကျမရဲ့မိသားစုသည် အခက်အခဲတွေပေါ့နော် ပြဿနာတွေအားလုံး ရန်သူရဲ့ဒီနှောင့်ယှက်ခြင်းအားလုံး ပြိုလဲပြီးတော့မှ ဒီအောင်မြင်တဲ့မြေပေါ့နော် ကောင်းမွန်တဲ့အရာတွေကို သိမ်းပိုက်မဲ့နှစ်ဖြစ်တယ်လို့ ယေရှုနာမ၌ ကြွေးကြော်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဆိုတော့ ဒီနောက်ပြီးတော့ ကျမဘာပြောချင်လဲဆိုပေါ့နော် ဒီကျမ်းစာထဲမှာပေါ့နော် ဒီ 2023 မှာ ကျမစိတ်ထဲမှာ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒီနှစ်မှာပေါ့နော် ကျမတခါ နှစ်ကုန်ခါနီးတိုင်း နေ့တိုင်းကတော့ နေ့ရက်အသစ်ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဘုရားရှင်နဲ့ နေ့ရက်တိုင်းက သွားရမယ့်နေ့ဖြစ်တယ်။ New Year တစ်ရက်တည်း နှစ်သစ်မှာဆိုပြီးမှပေါ့နော် ဒါ just stop by ပေါ့နော် အားမွေးတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ 2023 တော့ အားယူတဲ့အခါ 2023 တော့မှာ ကျမဘယ်လိုအသက်ရှင်မလဲပေါ့နော် ကျမဘယ်လိုမျိုး ဘုရားနဲ့သွားမလဲ စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ ကျမ ဘုရားကိုသာ၍ ချစ်သောသူပေါ့နော် တခါကျမတို့အသက်တာမှာ ကျမမချစ်နိုင်တဲ့အရာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ လူလူချင်းကိုလည်း မချစ်နိုင်တဲ့အရာရှိတယ်ပေါ့နော်။ ကျမတခါ ကိုယ့်အလိုဆန္ဒမပြည့်တဲ့အခါမှာ လူကိုချစ်လို့မရတဲ့အချိန်တွေလည်းရှိတယ် အဲ့ဒါမျိုးတွေ။ ဆိုတော့ ကိုယ့်ကိုမချစ်တဲ့လူကိုလည်း ကိုယ်ပြန်မချစ်နိုင်တဲ့အချိန်တွေရှိတယ်လေနော်။ ဆိုတော့ 2029 ထဲမှာပေါ့နော် 2023 ထဲမှာ ဘုရားကိုသာ၍ချစ်သောသူ ကျမဖြစ်ချင်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ပြီးတော့ ဘုရားနဲ့သာ၍သွားသောသူဖြစ်ချင်တယ်။ နောက်ပြီးတော့မှ ကျမအနားမှာရှိသောသူတွေပေါ့နော် ကျမမချစ်နိုင်သောသူတွေ အရမ်းကို ဟို 100 မှာ 90 လောက်ပဲ ချစ်နိုင်သောသူပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ကျမသာ၍ချစ်နိုင်ဖို့ကြိုးစားမယ်ဆိုပြီးမှ ကျမဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့နှစ်လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဟို ချစ်ခြင်းမေတ္တာပေါ့နော် ချစ်ခြင်းမေတ္တာအကျွေး တခါကျရင် ကျမပိုပြီးမှပေါ့နော် လူတွေကိုချစ်နိုင်ဖို့ ပိုပြီးမှလည်းကောင်းနိုင်ဖို့အတွက်လည်း ကြိုးစားမယ်ဆိုပြီးမှ ဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့အရာလည်းဖြစ်တယ်။ ကျမဘာ အဲ့ဒီဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့အခါမှာ ကျွန်မ ဆာလံ 18 ပေါ့နော်၊ 1 အဲ့ဒါလေးနဲ့ ကြွေးကြော်ချင်ပါတယ်လို့ အတိုလေးပေါ့နော်။ ဆာလံ 18:1 နည်းနည်း ပလျားလိုပေါ့နော်၊ သီချင်းလေးဆိုသလိုဆိုလိုက်မယ်၊ ရရင်လည်းလိုက်ဆိုပါနော်။ ဆာလံ 18:1 မှာ ဒါဝိဒ်ကဘာပြောလဲဆိုရင် ဘုရားပေါ့နော်၊ ဘုရားကိုယ်တော်ကို ကျွန်ုပ်ချစ်တယ်၊ ကိုယ်တော်က ကျွန်ုပ်ရဲ့ရဲတိုက်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးမှပြောတယ်။ အဲ့ဒါလေးကို ကျွန်မကြွေးကြော်ချင်ပါတယ်လို့။ အိုထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ခွန်အားဗလာ၊ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ်ချစ်ပါ၏။ အိုထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ခွန်အားဗလာ၊ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ်ချစ်ပါ၏။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက်၊ ငါ၏မြို့ရိုး၊ ငါ့ကိုကယ်လွှတ်သောရှင်၊ ငါ၏ဘုရား၊ ငါကိုးစားသောအစွမ်းသတ္တိ၊ ငါ၏ကွယ်ကာ၊ ငါ့ကိုကယ်တင်သောဦးချို၊ ငါ၏ရဲတိုက်ဖြစ်တော်မူ၏။ ဟာလေလုယာ။ ဘုရားရှင်ကို ကျွန်မချစ်တယ်ပေါ့နော်။ သာ၍ချစ်နိုင်တဲ့နှစ်ဖြစ်ဖို့ကြိုးစားမယ်။ အဲ့ဒီအခါမှာ ဘုရားရဲ့ကတိတော်ကို ကျွန်မပြန်ယူတယ်။ ဘာယူမလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီကောရိန္သုဩဝါဒစာစောင် 1 အခန်းကြီး 2 အငယ် 9 မှာ ဘာပြောထားလဲဆိုရင် ဘုရားသခင်ကိုချစ်သောသူတို့အတွက် အဘယ်သူမှမမြင်ဘူး၊ မကြားဘူး၊ မကြံစည်ဘူးသောအရာတွေကို ဘုရားပြင်ဆင်ထားတယ်။ ဟာလေလုယာ။ တော့ ဘုရားကို ကျွန်မပို၍ချစ်မယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် ဘုရားကိုချစ်သောကျွန်မအတွက်ပေါ့နော်၊ ဘုရားရှင်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ဘယ်သူမှမမြင်ဘူးသေးတဲ့အရာ၊ ဘယ်သူမှမကြံစည်ဘူးသေးတဲ့အရာ၊ မကြားဘူးသေးတဲ့အရာတွေကို ဘုရားရှင်ပေးမယ့်ဟာကို ကျွန်မ 2023 မှာ သိမ်းပိုက်မယ်ဆိုတာကို ယေရှုနာမ၌ ကြွေးကြော်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ ဒီမှာရှိတဲ့သူတွေ အယောက်စီတိုင်းလည်း ကျွန်မယုံကြည်တယ်။ အယောက်စီတိုင်းသည် ဘုရားရှင်ကိုချစ်သောသူတွေဖြစ်တယ်။ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်၊ ဒီကတိတော်က ကျွန်မတစ်ယောက်တည်းပေါ်မှာ ပြည့်စုံတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဒီပေါ်မှာရှိတဲ့သူတွေ အယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလည်း ပြည့်စုံတာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီကတိတော်ပေါ့နော်၊ 1 ကော 2:9 မှာရှိတယ်။ အဘယ်သူမှ ဘုရားကိုချစ်သောသူတို့အတွက် အဘယ်သူမှမမြင်ဘူး၊ မကြားဘူး၊ မကြံစည်ဘူးသောအရာတွေဟာ ဘုရားရှင်ပြင်ဆင်ထားတယ်ဆိုတဲ့ကတိတော်သည် ဒီမှာရှိတဲ့လူအယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလည်း ပြည့်စုံပါစေ။ အယောက်စီတိုင်း ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။ tai veve i cia. Tua tegel view sa tai. A tai le, tua tegel pen bang la khong kilawn in. Tua te, ding, ding, ding lo kikin dian ciang ciang tai kik e. Tua gen nopna bang hiam cih leh, tua kei dektak a tai lai pen, highway a tai lai pen, sakhi honpi khat pen hong tai in tua tai lel pen kei zong bang, ka ci tam bel sei lo. Ina, kei zong bel accident pian thei ve. Ahiang, kilam ka hek ciangah, Pasian hehpihna tawh ka nungah mawtaw hi lam, a hong zuite om lo bilbel ina, Lai sai, pammaih sam ei. Maih tun phawk pan. Maih om lam phawk pan. Sorry tak ei tua bel. Halleluiah. Tua sungah zong pammaih mawk mai, siuseu vek. In, tua lai zong na hawm thei kai ve. Hih lai pana i thupha mete. No zong tun tua na thupha i dawhte, na inn lamte na hawm nop le kingai maw? Tua thusim hong ngilh ding kai maw? Ka innkuanpihte bang, ka mel theih teng ci ni inah tua pawi ang pai teng bang bel nuamsa lua amau. Hih ciak kei inah amau pen khuk din liang hi vaw. Khuk din liang a dawh hi ei. He, Kawlte inah hih a phong hite uh a ka dawh dan ah maw, khuk din hih ci dawh tang hi a lai ve. Tuate sathau nui inah, tuate tuihai khat ta dawnsak inah nuam lua hi mai. Hih i Tahan bupi hausapi pa na tawm zong tua lai a kihel hi ei. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni inah hih banga siate i neih, khapil i neih mahmah hampha kisa hang. Halleluiah. Tua mahmah hampha kisa hang eng uai. Inah 23 pen Topa inah bang kei a ding inah bulphuhsak hiam cih leh, ei kimangngilh bawl phatin i Topa liansak ni, ama bia ni. Ei kimangngilh bawl phatin i Topa liansak ni, ama bia ni. Ei kimangngilh bawl phatin i Topa liansak ni, ama bia ni. Aw liansak ni, Jesu Kha. Halleluiah. Tua maw, i Topa liansakin maw, ei kimangngilh bawl leng maw, i nupa kawmkal sung, i unau sung, innkuan sungah, i pawlpi sungah, i khua sungah, i ngam sungah nak takpi nuam ding hi uai. Tua pen tukum sungah ka lungsim, ka lungtangah hong phut vatvat uai hi. Tua teng ci ni ei, lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen aw. I ma ka gen ma inah nungkum a ka Lai Siangtho ngah hong sim pak tong maw. Philippine a lian 4 a neu 6 pan 7. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na gen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Hi na, dana, ka thupha sante maw, ka innkuan un ka thupha sante bang teng a le ci, nungkal a i thupha sante zong kimahil ahih cianga maw, hih January pan December dong bang a le, bang a le ci ci e maw, ka cite, a hiang Pasian in bang telsak hiam cih leh, a nasia zong ahi kei zong maw, i cidamna innkuan a tu, kum khat sung tawntung kum thak muak thei dinga, hun nuam hun pha a ngahsak ahih manin tua Topa tungah lungdam ko masa ing. Tuate inah tukum, 2021 a ka thunget uh inn lam inah tukum April kha a den ni 8 ah Pasian in inn hoih mahmah khat hong pia maw. Kote a ding tua zong lungdam ko ing. Tuate, tua bek tham lo inah, ta zong maw, tanu hoih mahmah ding khat zong kibehlap ding mai kum teh tua zong Topa tungah lungdam ko ung. Tuate hih Lai Siangtho sungah a gen mah banga mete, Thu khatpeuhpeuh ah lunghimawh lo kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na gen un a cih mah banga mate, ka nget loh uh thupha na tawm zong hong pia. Ka nget uh, ka kitangsap uh, ka nget uh, kum khat sung tawntung hong pia. Ka nget khak loh uh maw, ka mailh khak uh thupha zong tampi tak Pasian in hong pia man tua zong Topa tungah lungdam ko ung ci. Tua hi inah ka innkuan un tuni ciang dong tonpih a mate, maikum ciang zong tonpih lai ding a, 2024 ciang zong tonpih lai ding a mate, tua zong Topa tungah lungdam ko ung ei. Lungdam ei leh. U Vaite, U Nemte ding khop ciang etlawm sa lua i cianga i vek a ding khawm ta ngei. Topa thupha hi ei mate. Topa in a innkuan a kum thakte dawn thei dinga eite hih lai-ah hong kaikhawm ahih manin a, tua nuntakna hung kawm Topa Pasian in a minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdamna bulpi in a Topa in a i nuntakna hung kop sungin a ama gam le lei a dingin a hih theih bangbang in a Topa in a hong kihelsak in a, tua bek tham lo in a, Topa hoihna tampi takte mite in a messenger pan hong khak in a Topa hoihna mu ung, tua la na sakna hang ci a kipan tampi tak Topa in ama hoihnate muh theih muh theih loh tampi tak hong muhsaknate hangin tua minthanna pahtawina khempeuh Topa ka pia kik uh hi. Tua bek tham lo in a, i 2022 sungah haksatna om lo hi lo a, haksatna khempeuh Topa in hong kantanpih in a, 2023 sungah zong Topa in a mi tampi tak a huh zo bek tham lo in a, ama nasepna zong na lian tampi a sem zo dingin thupha hong pia ngiat ding hi ci ka pulak ngiat hi. Minthanna pahtawina khempeuh Topa in tang tawntung ta hen la, Sian Cing zong Topa in kum khat cidam takin hong thupha hong piaksak in a, birthday te zong bawl thei, pawlpi mite hong pai thei tawh, hong pai thei lo tawh maw, tampi tak Topa in hong ompihnate gen ding hi leng tam lua ei maw. Kang gen theih pak teng tua teng hi in cin a, minphatna pahtawina vangliatna ukzawhna khempeuh a nungta Pasian Topa in tang tawntung ta hen. Amen. Amen, amen. Topa hoihna vive hi mate, a nu gen teng kicingin, Topa thupha tawh tu kum sung ka ngaihsut takte a nu zong nasep hoih Topa hong piaksak maw. Ya, sadahte mah tawh sem khawm kha in a, lunggulhgulh ci mai ni maw. In nasep a nuam mahmah, tawlnam vet lo Topa in nasep hoih hong piaksak ci ziau ni. In tua Topa lungdam koh ding, tua ciangin a Topa in thupha hong pia, mawtaw hoih pen zong pia mate, Topa in a, Topa thuphate ka ngaihsut kik tak ciangin a kicingsa ing. In a, maikum sungah bel Pasian minphatnate Topa in a hong zat semsem nading thungetna ka lunggulhna uh hi maw. Dia ka gensa mah bangin a Pasian tawh kinai semsem ding, Pasian nasepna lawhcing semsem ding, la tampi phuak ding, Pasian mi hong ompihna mate mite in tampi tak a ngahna semsemna ahi ding maw. In a, online pan khawng pan in a zong, ei US khawng pan zong bel tua zahpi khol kei zong, a heng Kawlgam lam pan cih khawng, India, Malaysia cih khawng maw, a diakdiakin tuate khawng na en mahmah bilbel e maw. In a online khawng pan in a comment tampipi khawng ngah in, innkuan in a en huai uh cei, bangci a hong pakta mah bangmah tampi tak ka muh takte Pasian hehpihna ahih lam a thakin phawk sansan ing. In a, dena na gengensa mah bang vua, i kicinna i hoihna bangmah om het lo e maw. In a, a beisa i nuntaknate khawng i ngaihsut ciang kei bang, ko nupa khawng bang tua dan video sung khawng ki-et tak ciang innkuan hong ki-eng mahmah cih khawng mu in. Ahi zongah khatvei ciang ei personal khawng ah pen, tua zahpi khawng ah khatvei ei le ei i kimuhna pen en huai lua khawng khatvei i kisak loh hun om e. Bangci le a hampha pen i hih lam loh lam, ahih kei leh a kicing i hih loh lam kitel lua e maw ei le ei pen. Kei bang pen ka siang gen a pen, no, sia teng lakah pen kei bang ka lung khawng tom pen kha deidei ve, no na theih loh hang maw. In a thei pen ning bel ka zi khawng thei ve. In a, ka lung khawng a tom, a heh vatvat thei. In khangnote khawng mang a taitai zel kai ve kei bang maw. A gilo penpen kai ve. In ka hoih loh, ka ginat loh pen, bangci dia ka hoih loh pipi mah Topa in hong zat khawng, hong ompihna khawng ka muh takte Topa hoihna, Pasian hehpihna a thakin phawk ing maw. In a, maikum sungah ka lunggulh a bel, kipuahto ding, Pasian ompihna ngah semsem ding cih leh pawlpi mite a dingin ah thupha hi semsem ding cih pen ka lunggulhna uh hi. Amen. Inah, dena ka lungsim ah am khat pen ka tawpna dingin ah, pawlpi koi a khangto a, pawlpi khangto a kam kha hiam cih sangin, ka omna pawlpi ah kei ka khangto hiam cih pen thupi sa zaw. Amen. I omna pawlpi ah ei khan ding thupi ahi ve. Om kenkanin i khantoh lohna pawlpi ahi leh pen ei a dinga amah pen pawlpi pen bangzah ta khangto phial zaw ei a ding thupha hi lo ve. Ahi zongin ah pawlpi neu in tawm ta leh na om sungsung tantan Pasian a ding na sepkhakna om ding, nang na khantoh a Pasian i deihna munah Pasian i vision tawh kituak i khantoh nak leh pen ei a ding right place mate a mun hoih hi cih pen tun ka lungsim a om thu khat hi. Amen. Topan mimal kim thupha hong pia hen aw. Topan kei zong cidamna hong piak date ka lungdam. Ka natnate zong hong damsak zong ka lungdam. Kei zong nidang lai zong cia kha veite zong ka lungsim tawh kei le kei kitawngtawng e. Ina ahi hang Pasian in hong gualzopih ina ka lungdam mahmah hi. Kei zong hih ciang dong Topa hong kep ka lungdam maw. Aia high school zong man dawn tu pen thungetna ah, thungetna ah hong thungetsak lau cin maw. And then sang ka man ciang ka ut pen travel nuam maw, travel nuam ina tu pen aia mission dan pai nuam dan kai ve. So tu zong thungetna. Tu zong thungetna. Hong hi sak lau cin lungdam. Kei tukum ka Lai Siangtho ka suak pen Galat a lian 3 a neu 22 le pan a neu 23. A bei thei lo Topa hang ina le a hehpihna in kizom paisuak hi a, zingsang nisuak bangin bakthak tawntung a ni a hong suah peuh mawh mah kei a kibang ahi hi. Tu pen tukum ken veikhat ciang enzel, veikhat ciang zong enzel lo, a hang tukum pen sangah, tukum, especially this year, sang pen keimah nga haksa pian e, and Pasian kiang zong veikhat ciang thungen zel, and veikhat ciang zong ka tha nem zel, sang hangin ka tha nem tam mahmah ciang a ciang veikhat ciang Pasian pan ki, like, camp bang sungah, like, kizomna om zaw a hang sang pai ciang veikhat ciang I fall more apart from God than I do in summertime, 'cause kei Pasian tawh, Pasian mahilh zel ka ciang a, tu pan ka thau nemsakna, tu kei le kei ka ciang ka kitel hang ka hih nang zong sei lo na ciang a, tun hi ka et le ciang Pasian ompihna tam ka mu tukum. Ciang a hi sangin haksatna tamtak ong piak hang Pasian in ka grade te a hoih lo omsak lo na ciang a tu ong ompihna ka lungdam hi. Ka mangngilh khat om. Kei zong sangin ah, like, kei struggle a lot, like, ka struggle na sungah Pasian in hong ompihna ka finals te khong zong ong. Ina tun zong tutoring hi ina tua zong Pasian in hong huhna, ken, like, I see it as, like, God helping me. So yeah. Halleluiah. 2022 mah tawh Topa in ah, tuni ni tawp ni pen ciang dongah ka lunggulh pen khat ahi innkuan a bangci dih a Topa maipha zong biakbuk tung ngiat ding ka cih tun mah tawh innkuan a Topa in puak ko bang pawl kipat khit zawh bang sim le ung ka kihel zawh tam lo e. Pawlkhat in nungkum ci ngeingai in ko ah pen ka gen ding tam kei a, tukum ngiat Topa in hong ompih sa ing. Tua khit teh 2022 pen ko innkuan a ding nuamsa ngiat ung. Bei zanzan e maw. Kum thak dawn ding tung kik hi mawk in ah, a hang ka ngaihsutsut teh Topan cidamna hong pia na hi. Amen. Kum dangte a bel na zel in tukum zong na mah ung. In naupangte a hianga sawt na lo maw. In nung deuh ma zong Lianbuai sikhan a tung in ah, a zingciang Pasian hehpihna phat zo maw. Tun zong tu thei hi in ah. Kei bang ka tap, sikhan a pai a, aw, tukum Topa kum kipat pek a mah tawh ka thunget pai teitei ding a na thang maw. A hiang Topan damna ah den bang nui in khawl thei lo. Dam lua cihna. Amen. In ah, teci pan nop ka lungsim sungah phul tam kei in a hiang, kong gen nop lian ah bang hiam cih leh upna cih khat mah tawh tukum ah long ah, sin kha ing. In ah home cell bang kha i tam maw. Tua zong teci pang kha ing in ah ko, Jerusalem home cell maw. In ah tuni, tua lian hun themkhat la nuam ing hi in. Tua lai ka teci pan bang hiam cih leh ka tuah taktak maw. Saguh bai a ngasa ne in ah tua zan hi baw. Saguh a bang lam zong thei lo. Tui dawn in ah tua leh themthem tang na e, ti viat kawm. Bang hi peuhmah dia le ci. Ka khoihkhoih leh, nai 9 poman ka ihmut hun ci leng ka lungsim khat bel nuam lo e, khoih, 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 khoih in ah. Tua zan bel thu ngen in ihmut hei. A zingciang a ka gawl nak kei zingsang tho. Bang hi peuhmah dia le ci. Saguh awk ai tam maw ci, awk kei han awt kawm a zingsang maw. Tua leng pai khe tua lo na tektek. Nai 5 ma tun kul a cian a sep, aw, ka emergency call a nei lo. Pai kuan photphot ning ci, sun lang phiphiat ci. Kuan in ah. Tua leh zingsang nai 5, nai 6, nai 7. Na tektek e. I, ciah ding le zong nai 10 ni lang point la ciah ding ci. Tua leh lungsim khat ah, aw, ka biak Pasian nungta. Amen. Zato siavuante kiang ka zuan ma. Mah tawh, hih zahta Topa maipha sunga, ka kibual kei pen a hang ka lungsim khat ah question ngom e. Why? Hi ta e, ei, ka biak Pasian nungta hi. Ci-in ah kei zong mekmek Jesu min tawh ci pulak e. Pulak le ka lungsim khat ah struggle ziahziah pah e maw. Ciah ding teng tawh ka lungsim pen na khat kei. Tua le nasep kawm a i gawl teng mek zel. In Jesu min tawh ka cih kua vei bang ci khin ning, a hiang kitihta lo e. A hiang a tawpna pen ah ka lungsim, bang ci dia, bottom heart ci mai ni maw, tawh lungsim khempeuh tawh. Seikhan pai ding zong ka lungsim sungah om nawn lo. Ken pulak suak. Inah cia mek inah pulak suak in hong paikhia pah lo. Jesu min tawh, upna tawh hong paikhia pah lo. Ahi hang tua feeling pen ka mindset pana paikhia, a om lam thei nawn lo. Ahi hang om veve. Hinah tua lei ci mek kawmkawm in, nai 10 ka cah sawm mah hinah 9:40 pawl hinteh. Tua le ka dang sungah om khat om e, hong nawngkai khat om e. Tua pen ka khut tawh sawk suk. Awk ding kai ve taktak hi le maw, awk lo in ka kaihkhiat leh khut mezang cia khat pusuak deda e. Eh, mawk peuhmah ci kik e. Sapuai tung kuaih lian ka nasepna sapuai tung manzaih. Ei, hih bel a bang hang hi ding hiam? Nambat tit Pasian ka challenge hang maw, nambat nih Jesu min suanga ka thupiak hang maw, kei le kei dui ha e. Ahi hanga Topan ama min suanga a kiko khempeuh pen huh hi. Topa pen nungta takpi hi. Inah i hamsat huna pen hong huh takpi hi. Amen. Tua kei bangci dia, dena uh hang ci le kutuih, kutuih ngiat hi. Inah Jesu min suang upna lian tawh tuni a i puak handbag-te zong 10 nong puak zong na thupha cahpih ding pen nang upna hi ve. Nang bang um niam? Mate, tua lian hi cahpih ding a ip bet ei pong ta dan saung hin maw? Pasian in pia leh tua ip sanga dim le zong pia thei. Ahi hang nang upna koi cia pha hiam? Tua hi, mate. Inah tua khat hin hun zong bel sau ta inah, Topa na nasep cah le kuanna mawtawte thupha hong pia inah accident nate om thei mah ta le Topa na hong kemcing maw? In nasepna zong nungkum ka lai-at sung pana sum tawm khat khang ci ni, a za bel hi kei ko khiang. Basa semte the za ci bang om lo, ahi hang a sum mate. Mai kum ah zong khang lai ding, upna tawh pulak, amen. Inah cih teng hi, naupangte sangkahna maw. In lawmnu zong uang gen kei, amah zong gen nuam hiam bel thei. In Topan hehpihna kicing ngiat. Kigensak pah lo. Inah 22 ka cih takpi mah ko innkuan bang tamzaw in thu khan dong le i kam hon mah bang na le zezen e, aw naupangte dam lo, aw ka zi tua ci, aw tua. Inah kina le mahmah ci mai ni. Inah 2022 a cidam nang pia Topan 2023 ah zong mawtaw upna tawh pulak ngiat ung ko innkuan. Nungkum sangah daupai ngiat, a hat ngiat ding hi ung cia. No teng mai le Pasian mai ang pulak i ngei leh. Lungdam. Kei ning ka ci na. Dik lo om thei keng maw, Topa tung lungdam ko lo peuhmah in bel tuni bel ciah lo ding ci ka lungsim ah zong ka khensasa. Ahi hang U Khup in tampi tak gen khin ahih ciang sim mai ning ka cih leh om thei tuan lo e maw. Tun kum vei nading nai nih vekin sam lai ci peuhmah bel pulak lo om mahmah kei ning ci ang ding kik hing maw. Ma hiam, bang hiam cih leh kei nakpi takin ah ka lungdamna pen kum sim, kum sim Pasian hehpihna tawh maw. Amah hong suah nite hi leh kum thakte cidam takin ah Topan kum simin hong muaksak zo tuni ciang dong Topa tung lungdam ko ngiat ing maw. Tua ciang nasepnate zong tuni ciang dong bangzah takin khuahunte sia hi mah leh a vot a sat nuai ah zong mataw Topan hong kem in ah tuni ciang dong hong gualzawhpih hong kem Topa tung nakpi takin ah lungdam ing. Tun den ciangin ah Sia Piang in la la san sam mahmah dei ciangin ah la siam bel tampi tak om uh cin maw, siam man tawh a sa ding hi lo maw, ka lungdam lua ih cia maw, tukum veina mangpha khakna in ah ka nupa in la khat sa nuam ing ei. Dena Pa Pau in hong cih khat pen tha ka ngah mahmah maw, nungkum a i thupha dawhte pen Pasian in hong mawkna sak lo in ah, hih tak zengah a million a bang cia tampi tak i khut sungah a om lo hang, Topan nungkum a i thupha san sung panin ah Kawlgam lamah zong mataw tampi tak thupha teng zeksak kha ahih manin tua Topa tung zong nakpi takin ah lungdam ko ing maw. Hong pai aw leu khum. Amen cih bang zong om tuan kei e. Bangmah hi zong a. Taih cih dan zom lo na. Lungsim ah a suak khat hi ziau e ko bel. Tuni lungdam lua hi ciang Topa tungah lungdamna la khat peuhmah sa ding a ci ngiat a kiging ngiat e. Sia Biang in tengteng sam veve dia ciang sam man ding ni a kici ta e. Siamah Niang Sumi a sak khat hi maw? I vekin zong rak ngah mahmah ni la tomno a kisasa hi la. Nang a ding tua. Sanggam nang kong mu ding hiam? Khenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw, bangci ding na hiam? Tawntung mun ding ngai lo in, lungmuang takin om ken maw? Mi siangthote hong la dingin, Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong vop ciangin, kong i sanggam nang kong mu ding hiam? Topa Jesu hong pai kik ciang, minthanna tawh hong paisuk ding a, tatsa mi siangthote khempeuh vankim lai hong pito ding. Mi siangthote hong la dingin, Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong vop ciangin, kong i sanggam nang kong mu ding hiam? Sanggam aw, na kiging nai maw? Vantung tuuno pawi sim dingin a, tuuno mopuan na nei kei leh, khanmin sung lut kei ni teh. Mi siangthote hong la dingin, Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite Lungdam ing ei, 2022 haksatna buaina tampi tak mangpha hong khaksak thei mate. Ina teci pan ka zakzakte tha ngah mahmah ing. Nidang kei zong teci pan a hat mahmah hi ina, tu lam ciangah ka teci pan nading kician mel nawn lo. Nidang kei zupi sia kikhawm ina, zupi sia bel suakta lua kai cia teci pang ziahziah ut leh sawmvei zavei kilumlet ziahziah ina. Tua tu lam ciang bel i tate lah Pasian in mission hong puak kawikawi ina, i paina sawn ding kithei nawn lo e maw. Amau pen mission Pasian ina ka thungetngetnate hong dawng ina, mission dinga mak hoih mahmah nih hong pia hi lai. Mak mission a kuankuan ding nih hong pia lai. I tate lah mission va kitheh kei maw. A om omna amau hanga zong khuavak a tan ding cia zong a pian ma peka i thungetnate Topan hong dawng lo liang ina, hih sang hong dawng zaw lai na i buai tam maw ci pial a om maw. Ina thu pen mawk nget ngam huai het lo hi. I nget pen hong dawng ina, hong tun lian ciang bel kibuai pianpian e maw. Ina dena pau bang pen hauhna ngen. Kei bang nidang a tu sung pen ka lungsim a bang om hiam cih leh, zan ni hiah ka uten ka moten a home cell a tawp ni hi ina, a nong vak phetphet in tua takah ka lungsim a hong suak tua. Nidang a tua ka muangpi a pate innkuan tawh tauleng ah sang sesem hi ina, ka u tawh kithuahthuah kim lai pen pasal nei ziau ka hih cianga, ka pasal neihna ah ka tekte tawh nuamtaka ka sanggamte tawh hih dana lungdam bawl kum thak ka tate hih sian cing ciat ciat a phak laitaka pua ziauziau ina, zan phak le lah pai, ut le lah thungena phak phak, tua pen ka lungsim a suah cih taka hong suak e. Tua lai pen kei a dingah hun nuam mahmah hih pen ngaisa ne maw. Hih in tu bang khawnga i tate khawng hih banga om sanga tua lai-a pen ka nopsakna pen tampi taka kiteh thei lo hi cih pen thusuak ngah kei kai ve. Ina tua lai khawnga tate pua ziauziau in biakinn a kuaman hong thei ta kei leh teci pangin la sa ziauziau. Guitar tawh kituaka zong sa thei se lo maw. Ina tua dana tua dan laite ngai ina ka lungsimah tua thusuak ngah kik kei ina. Tua dante Topa hih 2023 sungah tua hun laite ngai ing hong pia kik in cih zan ni a kipan tua thusuak khat ngah kik ing e. Halleluiah. Hin kei zong nidanga a na lawp mahmah biakinn bang pen zingsang nai 3 nai 4 hi peuh le ka ta teng pua nitnet ka naupa ia pai. Tua cianga amau teng mah tawh kaikhawm. Ka nu ta teng ua biakinn khawng a om leng nuamsa. Hun ka ngah sunsun cianga tua dana ka na hih det hi na. A tuate pen tun i biakinn la khe tawh tun theihna la hong om nawn lo. Mawtaw lo tawh la kingah nawn lo. Hi na ia pen i biakinn i inn nunga om, inn kianga om khe tawh minit 5 khawng pai leng a kitung ziauziau hi na. Tua hi cianga tuna Pasian in tu bang hong pia mate, hiah Siancing bang pen a pau thei ding hi ta, pai thei hi ta. Cina lungdam koh ding pen tam lo mahmah ina, ahi zong ina, a nute neu lai ina, Pasian sungah nuamsa lua ina, deihtakin kha biakpiakna om leh lam cihtakin lam ina, dian cihtakin diangin nuam ka sak mahmah hunte pen Topan 2003 a kipan hong pia kik ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam cihtakin lungdam ing. Kei bang pen kha biakpiakna om nak leh lamna dianna sungah nuamsa ngiat ina a lamlam nuam hi mai. Maw, Pasian thu zong a zaza nuam. Ahi zong ina tu laitak pen innkuan lutang khat a i om ciang ina, na khempeuh ei tavuan hong hi khin ina i lotlat zah ding a hong kilotlat lo e maw. Ina tua hi ciang Topa na tun kei pen suahtak khuan hong pia nuam ta hi e. Halleluiah. Nidanga ka lawmnate Topa hong pia kik ding. Kha lamah ka kipiaknate Topa hong pia kik ding cih pen zan ni a kipan thusuak ngah kik ina note mai le Pasian mai a teci hong pang ing. Tua ciang hiah piang pen huaino tawh hong kitheih ciangin a Hosana bang kei hong pai hi pan kai ve. Pai kei le zong hong pai hong tung zo lo lai ding maw. Hi na hiang Pasian in ei teng mah zong leipian ma peka hong na gawmsa, kha lam hi ta leh sa lam hi ta leh hong na gawmgawmsa khat mate Pasian i gelsa le sehsa sungah na khempeuh om hi na. Tua mah bangin ah tunin ei teng ken zong hi takah suakta e. Suakta cih ciangah teci khong pang thei maw. Banga Ka kha zong nuamsa e. Ka inntek dan a om e maw. In tua hi ciangin Topa in ah hih munah siapa, Sia Kim mahmah zong a kha na pil kiukiu in ah, hih dan in ah kha lamah mate, meigong tagah a kisa teng hong kaikhawm nuam dan ahi ve. Halleluiah. Nu Zam bang tha ngah lua. Hei, tua hi cianga kha lamah zawngkhal a kisa teng pen ei kha lamah na pai photphot leng amau a damdam ah pai hi lel maw. Bang a le sialvom le sialvom, sialkhang le sialkhang a cih dana i dan kibatpihte bek mah kinga hi na mate, i dan kibatpihte bek mah a kibel thei hi na. In kei zong lungdam ing, hih takah piang hangin ah no teng tawh kimu thei mate, ka lungdam mahmah. In ah mailam ah zong Topa in ah kha lamah a lawp a thanem mite tampi tak puak hen la, hong kaikhawm hen la, kha sungah i lungnopnate pen bangmah tawh teh thei lo. Leitungah pen sum teng tul teng za i neih hanga pen lungnopna om lo. Tawmkhat teh ciang pang ding ei, sawt na sa, 12 ngak hi veng maw. In ah nidang ka pianthak tung in ah Tonzangte Siamah Suan Cing a kici khat Suanghoih ah om in ah, Suanghoih ah Tuiphum a teci hong pang ahi ve. Tua nu i thugen khat pen ka lungsim a mang vet lo e maw. Leitungah mihau mahmah khat om hi ci. Tua mihau mahmah pa pen a inn sungah neih le lam kicing mahmah, a lungnop nading zong zong in ah khat zong mu loin Pasian la thei lo ahih cianga pen, tua pen a lungnop nadinga sofa tungah amah le amah nambat 4 kisunin si lel in ah keu hi ci. A neihsa sum le pai teng zong, a neih le lam teng zong nusia hi ci. Hi in ah leitungah pen hauhna pen i deih a, Pasian a dingah i zeksiam kei a le hauhna zong nget ngam huai het lo. Hauhna in ei lam hong piangsak thei mate. Hi in ah tua hi cianga i hauhna i dollar a teng tul a teng za i lakte pen Topa gam a dinga kek ziahziah dia Topa in hauhna hong pia nuam ahi ve. Halleluiah. Tua sim loh pen hauhna hong piak ding zong lauhuai zaw mate. In kei bang tua zah donga Topa in hong telsak luat cianga ka sum ka pai le kei pumpi kei a ahi lo lam tel lua in ah Topa in ah hong cihcihna munah lawnkhia mengmeng le le maw. Lawn ziauziau. Hi in tua bek tham lo in ah tua nidanga Siamah Suan Cing i hong thugen tua pen ka lungsimah mang thei lo in ah. Tua ciang ka gen nop lai khat ah USA ka tun zawh pen kei bang tun kum 17 sung bang a pha ta hi in ah ka tun tunga kipan a pen ka paipaina ka et-et ciangin ah mun tam sik lua mahmah in ah company zong tampi tak sem in ah, a hiang tu laitaka Aon a company pen, bang a le thu um mite omna mah in om in ah tawldam sa e maw, ka lungnuam. Kei bang tu lak cianga hia nasep vaite ci i panpan mahmah in ah tansi ka sep pen kha nga khawng in ah tu kum bang pen off day ni li ni nga ngah zen veng aw, nidang tua dan hi lo, ni khat ta ngah. Hi in ah Pasian in pen bang a le a lampi hong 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 e. Hi in thu na ngen ngen leng Topa in ah ei a dingah a hoih penpen hong honsak hi ci in ah 2003 sungah Topa in a lamdang in ah khanlawhna nasia takin hong tung hen la, mimal kim tungah Topa sathau nilhna le Topa i ompihna khansa ngiat dingin Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Kei zong ka lungsim hong kilam thak lua mahmah ahih manin teci hong pang ngiat hi. Hei. Din ciang kei zong ka din nop thang suak kei, thang ah thak kei ngei. Lungdam lua ngei, tuni-in ah hih tengah kong kikhop bel teci pang ding cih kei kiginna nei vet lo, thang la ngiat ding cih maw. In ah hih pawlpi pen kong pai simsim in ah pen a lamdangpi khat ah pen, hih pawlpi i sep pen mission khah cih bek hi lo mate, khamangthang vei ngiat maw. Tua pen ken nungah zong Sia Kim kiang gen zel, hih teng kong pai ciang pen bang a le khat vei ciang i khamangthang veina nawn bei maw. In ah i tate a ding i veina i zong maw, tua midang ta kei leh na khempeuh ciang khamangthang veina khong bei a nan thei na. Tua bang ciang teng kong pai ciang kei thathak ngah, thungetna zawhna maw. Tua Topan thathak hong pia zel, tua pen hih pawlpi tungah zong tua Pasian tung le pawlpi lungdam ing. Tua ciang ah ko zong Topan ah bang bai zong haksatna bang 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 om hi mah ta leh Topan cidam in ah 2020 ciang maw, tua innkuan ah 23 hong dawnsak, tua Topa tung lungdam ko ngiat ing. Tuni-in pen ken bel suitcase cih khong bang khong ken thupha dawh ding cih zong bangmah thei kha lo ka hih ciangin ah, ka bank account uh pen ka dawh ding, ka innkuan uh ka account, bank account teng tua dawh ding cih leh i hih teng kong pulak nop ah pen Innkuan sungah pen Pasian kiang pan a hong pai. Pasian kiang zong kei zong den a Sia Piang ci dan a la thak khong ngen in ah, la thak ka ngah nading hih banga thuak kei le kei bel baihsak ing a banga le ka kiamna khat man lo hi in ta ci maw. In ah, tua sungah pen bang hiam cih leh ka lunggulh penpen pen gupkhiatna innkuan bukim ah i tate innkuan khempeuh gupkhiatna bukim ngah ding le Pasian sung nopna daihna maw. Tua pen hih tengah tua thupha dawh ding sungah ko innkuan a ding 2030 kum ah kha taksa damna gupkhiatna bukim le innkuan nopna daihna maw, Pasian sung daihna ngiat. Tua hih teng pan suitcase hong pua lo kei cia tua hong pua la khin ing in ah. In tua ciang kei zong, den a Nu Cing Hau teci hong pan ciangah zong, a kuamah khempeuh teci hong panna bel Topa lawnna thathak ngah toto maw, kuamah khempeuh genna kim ah thathak ngah kim khin ing in ah. In tua ciang ah 2022 kum in ah kum hong bei ding hi ta ci Lai Siangtho pen Piancil pan a sim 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 leng pen, thunuam a biakpiakna, mawhna hang a, bang hiam, meihal biakpiakna cih khong maw, tampi tak om ci. Kei pen den a Sia Piang ci dan a ka lungtom ngiat maw, kei zong numei ko zong kitam khol puma kei ciang maw, man zong hong tel in cin mong, tua dan khong a om kei ciang a, hih sung teng ah pen bang hiam cih leh ka omna pawlpi ahi zong maw, tua Lai Siangtho sang kha nai zong lawp, Nu Cing Hau cih dan a pen lawp lo ding, kei hong teci pangpang ding ding nuam maw ni dang a, a hiang tu khong bel ka pan ngei lo na bel, sawt pian maw, kum khong in pai in ah, tua dan khang a kiom hi in ah, a kidingding teci kipangpang nuam zel hi in ah, tua sungah pen na khong, i lawp luat khong ci i zong mi khoi deihsak luat cia pen bang hiam, kuamah khempeuh i pawlpi i zong koi koi hihna khempeuh pen mi lungsim ka natsak a, mi ka sukkhak khak tam mahmah ding ci in ah, Topa in ah tua tungtawnin pen hih Lai Siangtho sim cia pen mawhmai nading a maw, tua biakpiakna ci pawlpi sung zong sia teng khong sam in ah, veiluatna hang a maw, tua ka sepkhial bawlkhial zong Kha Siangtho ka dahsakna zong pawlpi le mimal kim sia sia mah tun mawhmaina hong pian ci sia teng zong sam maw, tua ankuang luina khong hih tua ciang ka sang a zong sia sia mah teng a tua thusuak nei kei a, kuamah khempeuh ciang ka ta teng tung a zong mawhmaina ngen kawikawi nget thei ngen maw khempeuh maw, tua in ah tua 2023 kum ah pen, bang hiam cih leh tua kal tua Lai Siangtho pen, Lai Siangtho lui sungah tua tawh kisai pen mawhmai nading a biakpiakna maw, tua meihal biakpiakna, thunuam biakpiakna cihte pen tampi tak om, tua teng sung pan le tua ciang a thak a Topa in ah tu kum sungah hong lawn thak a ni kha zong ka notebook ah ka et kei le thei keng in ah, a mun, ka ciap hih Lai Siangtho ka ngahna Joshua lian 10, Joshua lian 24 maw, a neu 14 le 15 na hong sim ning in ah, tua ahih ciangin tu-in Topa zahtak unla lungsim tak le thumanna tawh ama na sem un ci. Na pu na pate un gungal le Egypt gamah a biak pasiante koihkhia unla Topa na sem un ci. Hih 14na pen Kha Siangtho hong telsakna ka ngahna pen hong gen phot ning in ah, gungal ah i pu i pate biak pasian cih ciangah pen kei pen ka pianthak ma pen, i pianthak ma pen, guih theih kham theih tep le muam cihte bek hi lo maw, tua kei bang bel bang a hih mi gensiat cih khawng zong ka pianthak ngana ma mawhna hi zong phawk khol lo ciang, nu le pa thu ka man loh zong mawhna cih khawng zong ngaihsun lo maw ka pianthak ma. Tua dan khawngin a hianga pen ka nuntakna Topa in hong lumlet cianga pen, a lai bel hong sa kei ning in ah, tua Topa in a Kha Siangtho cih la khat zong pia in ah, tua ka la phuahna pen a tangkikna pen ka kha bek hong gum hi lo maw, tua ka lungsim gamtat kampau zong hong lumlet ci. Nidangin ka pianthak ma pen, ka nu ka pate zong, unau sanggamte huhna piakna, sum leitawi zong, tha tawi zong bang a hia, na khat kheuh ka piak khawng pen gentheih haksatna ka tuak ciangah kisial e kei. Kisial ci mai ni in ah, kei hong ki-et kik loh ciangah maw, hong kithuk kik loh ciangah pen nidangah kong huhsa kong piaksa ci maw, ka innkuan teng tung, sanggamte tung kha siasia e. Tua tawh pen ka nu ka pa nakpi tak lungtang nading ci ka ngaihsut e. I nu i pate pen tua teng pen nakpi tak a kisik in ah, aw, i nu i pate hong vak a hong kei ma tawh bang hi a, kei tua bang kisial sia, tuni hi leh Ahi hanga Topan a hun lapa ka pa hong nusiat khit hanga pen ka nu le ka unau ka sanggamte khempeuh kianga mawhmaina ngen ina ka pianthak khit cianga Topa ina guih theih kham teitei le muan pen khel i lungsim mahmah khel ngiat maw. Ka kampau mun ngiat zong khel ngiat, tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua le Lai Siangtho ka pianthak ciangah Lai Siangtho pen Topa thupha tawh a patna pan a tawpna pen nih vei thum vei bang lumlet inah Piancil pan inah Mangmuhna dong tua sung panah Topa zong lawnna le hong hopihna Lai Siangtho mun tampi tak leng pia inah, den ah hih Lai Siangtho bang diakdiak pen bang hiam cih leh Egypt gamah, Egypt gam sungah a biak uh pasiante koihkhia unla Topa na sem un ci maw, neu 14na pen. Egypt gamah biak pasiante i pianthak ma pen nu le pa mawhna paktatnate pen i pianthak ma pen i bang ia tuate mawhna kingaihsun lo maw. Guih theih kham theih zu le sa tep le muam i hihte zong pen mawhna kingaihsun lo. Mi gensiatna le mi hazatnate i zong maw taw Lai Siangtho mun tampi ate pen mi hazatnate pen milim biakna zan seuhuai hi ci maw, Lai Siangtho sim lo mun tampi ah. Tua i ciangah hih i Egypt pasian cih pen khat gentehna bang khat a dia pen mi gensiatna hi ding, khat a dinga pen guktakna ding zong hi thei maw, hih sungate ka ci nai lo maw. Khat a dia numei pasal paktatna, khat a dia pen mi hazatna, khat a dia mi netniamna maw taw kibang lo ding. Tua kha nin in nang sep cianga pen hih i pianthak ma Egypt pasian maw taw hihte tawh i lungsim i lungtang i nupa kikal innkuan sung ahi zong maw taw khat le khat kikal ahi zong kha nin hih bang tawh in ahi zong inah hih a neu 14na gen nop a pen Egypt gam sungah a biak uh pasiante koihkhia unla Topa na sem un ci. Topa inah i pianthak ma i lungsim gamtat kampau a deih loh teng khempeuh i sep lo a i paisat le pen Pasian ama nasem a ei mimal kim bang hiang ciamteh ci maw. Hih Lai Siangtho tungtana Topan telsak thu tua hin cin tuate a neu 15na ciang inah a neu 15 ciang Topa na na sep nop kei uh leh gungal khata a na na sepsak uh na pu na pate uh paisan aw Pasian ahi note tenna gam a molh mite Pasian ahi zongin a na na sepsak ding khempeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh a ci hi ci. Topa na sem cihna pen tun pen Lai Siangtho sungah pen bel mi i pianthak khit le kuamah khempeuh i pianthak khit ciangah pen ei gupkhiatna thugen ding i mawhbuak maw taw i piakkhiatna mi sinsiam ngiat ding i nuntakna i pumpi tun mi tampi tak bang khamangthang ve Pasian sapna ngahte bang luangkham lianga mi tampi pai mate. Cia i neihsa i sum le pai tawh ahi zong i kamah i genna tawh ahi zong maw taw thungetngiatna tawh ma i panna tuate pen bel thu mi khempeuh i mawhpuak maw. Ina tua ciang hih Topa na sem un ci hi Joshua tua hih i simna neu 14 le 15na sungah pen i Egypt pasian ci Egypt gam sungah i pianthak ma maw taw i pianthak ma i nuntakna lui-a dena i gensa teng maw taw tua teng khempeuh i paisana i lungsim kipuahpha ahih leh pen ei pen Topan ama nasem ang ciamteh ci tua Topan kei telsakna thu maw. Tua hi inah a gen dan aw siam niau nuak hang inah in lungdam mahmah ei, lungdam ei, pawlpi tung zong lungdam ei. Teci pang ding cih zong kei hong kiging lo maw, thalang ngiat ding ciang pai inah ka mai-ah teci pang khempeuh mimal kim tung zong kei hong tha ngah ngiat. Tua ni Nu Cing Hau, Nu Cing Hau zong teci pan cia zong ka sawm lo, ka lungsim khawng bang yang thak suak kei lawng kei maw kei zong. Inah hei gen khialh om le Topa na le a za ngai mimal kim mawhmaina pian la i gen sunsun Topa deihna bang i gen khiat i tan ciat dan mimal kim Topa thupha piaksak ta hen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Kei nupite, i pite, i nute hong din khit ciang bek a ning ngam pan ka samsau dah cin nupi hong sa kei maw. I hoih lo hang, i hoih theih pen a kibawlbawl a, i kum 5 bang i hoih ciang hi tan a pha pan e maw, i sam zong. Neu lai-a cianciang tai khawng kian ngei ciang maw. A tuate dan a bel a tai siam zong bel hi tuan sam lo maw. Ci hi na. Topa tungah lungdam ing maw. Tampi bel gen thei bualbual se kei ning inah, kalsim a ding siate zong siam kisa lo ahih ciang, ei khat vei kum khat a khat vei din bel siam ung siam het lo ding ka hih ciang maw. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung in om un. Khatvei ka hong gen kik inah lungdam un. Amen. Bangbang hi ta leh, kei zong Pasian inah cidam inah inn sungah hong tusak, hong lumsak, an hong huansak, nau hong cingsak inah ka inn ngak, ka inn ngak zong tavuan ka ci zawh loh dekdek phial hang Pasian inah tua nangawn kizo lo dekdek, inn om nangawn kizo lo dekdek thei hi. Laisim, computer mai-ah naupang teng tawh kinawtnawt. Laisim, computer mai-ah kinawtnawt. Lum zel, tu zel teng tawh tua zong i tavuan kici lo thei lai hi. Ahih maninah, tuninah, 2022 cidam taka ka innkuan uh ah Pasian inn sungah hong om ngiat in innkuan nuam hong lam ahih maninah, Khazih hong tenna ko innkuan sungah Khazih Pasian Kha Siangtho tungah lungdam ko ngiat ing. Tua ciang innkuan aitanga na hong sepsak ka innkuan nu San nu zong thupi sa mahmah ing, hat le citak sa mahmah ing maw. Ei nau ne nih cianga, kei sang bang thupi sa zaw tham ing maw. A bangbangah picing zaw in zong makaih thei zaw inah muan a cia a muang hi mah ing. Amen. Tua ciang nat le sat bel a om lo om kha ngei maw, kei bang bel a hih theih laiteng zato a pai nuam limlim lo. Hi na, naupangte habawh cih ciang sim lo zong ka nat uh hang, sikhan bang bel a pai nuam vet lo maw. Theih teng kiang hiah siate khawng ahi zong a taltak zaw deuhte kiang no, tuate bang zatui nei lei nai vua ci-a, Walmart a teng mah a kilei a, tua teng tawh a kinamta khin Pasian inah, a tua bang teng tawh kum khat hong zosak thei ahih manin cidamna hong pia Pasian, a Pasian tungah lungdam ko ngiat ing. Tua cianga a San nu nang va dingin ka cih leh amah hong din sawm kei, ama ding khat hong gensak ning ei. Tukum inah, nikum inah, nikum December kha 13 ni inah Pasian in kei citizenship ngahna hong pia maw. Tukum December kha ni 7 ni a, ni 9 ni a le khat inah San nu zong citizenship ngahna hong pia ahih maninah, citizenship ngahna hangin zong lungdam hong, thu hong ngetsakpih leh Pasian tungah lungdam ko hang maw. Pawlpi mite tungah lungdam hong ko ing. Kei pen tawmcilik khat, Pasian in bang talent hong pia hiam cih ka ki-et et ciangah, en la, kithawithawi i mel khawng i tha khawng hoih kisa mahmah e maw. Lai khawng simsim inah ei zong pil kisa mahmah. Mi thugente ngai inah siam kei sa mi, mi lai-ah te tua ci lawmlawm ci, mi khawng mai cia a wei phat khawng kisiam mikmek thei se maw. Ci inah, a yang i ngaihsut ciang lah, ka ngaihsut kik ciang lah, aw, midangte zong kei bangmah na bang ding a, kei sang na kipilsak zaw lai ding a ka cih ciang bel ka lungkim e maw. Ci hi inah, Pa Hang Pun bel lunggulh vanvan bangmah nei lo in, tua mah Pasian thupha hi a ci. Kei bang bel ka lunggulh vanvan ning Pasian kiangah a ngen kai ve. Lunggulh vanvan tu dong Pasian huhna tawh 41 bang kival toto ta inah, lunggulh vanvan kinei thei nai lo e. Ci inah, Pasian thu sungah bel ki-ap inah thu ngen ngen kai ve Pasian tawh bel. Kei tumtah in bel Pasian tawh kinai kisai maw. Pasian sungah khamuanna bit bel nei, khamuanna bit bel nei kisa ang. Dena i cih danah i leitung lungsim, i cisa bel nisim mah i train kul e maw. I gamtat, i kampau, i siam lohna, bangcia, i lungtomnate khawng diktak ma i kinawtnawt, i kitaihtaih ciang ma a kingil zo pan dan hi cih bel tawm bel mukhia kai ve. Ci hin, kei zong Pasian kiangah ka maban ding a ngen ngen. Korintu sungah i sim cianginah, Kha Siangtho talent tua nam kua nam, Galati sungah nam kua nam 11te, nam sawm, tuate gengen in ah, hih khempeuh lakah Kha Siangtho letsong lakah bang deihhuai pen hiam cih leh, Pasian thu tangko a thugenkhiat mah na teel hanciampih in na nei un ci-in Paul in hong vaikhak maw. Kei zong thugen a siam nuam a ka neu tungah kipan, pulpit tungah pai ding ah, thugen ding, thugen siam ding, paktak cih takah paktak hoih kisa hi maw. Inn ah computer bang mai-ah kisinsin video hi. En in ah minute 3 khawng ka gen ding pen, ni nih ni thum bang ka kisin pen, ka et kik ciang lungkim thei mahmah lo, phiat hi den ke. Tua pen hoih ka hanciam mahmah hi lai ve. Tu na dong khatvei thugenna live khat bek ka hih zawh nai lo pen hoih ka sak penpen hi lai ve leitung ah. Ci-in ah, Pasian nasepna, Pasian nasemte, pastor semte, evangelist semte, ka lungsim ah pakta in ah, Pasian thugente gen ngai in khat veivei, ka wi phankhakna a om leh zong siate ahi zong, internet pana, lai sung pana ahi zong Pasian tung leh mikim tungah, mi ka wi phanna, ka kokhialhna a om leh zong maina hong pia un cin tua zong hong ngen ngiat ing maw. Ci hi na, gen siam loh teng tawh, a Topa in ah 2022 hong khengsak in ah ka innkuan un cidam in ah 2023 hong muaksak ding ahih manin ah Pasian kiangah lungdam ko ing. Pawlpi mi teng tungah khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Tung kepna maw, nak takpi in lungdam ung. Ka nat hun uh sang ka dam hun uh tamzaw veve maw. Ina ko innkuan pen thupha sang hi leh a thupha san tak het lote innkuan hi uh maw. Ka nget zawh man uh zong hi lo, ka hoih man uh zong hi lo maw. Topan ka san ung kilawm lo thupha tampi in sangsak in ah, tukum in ah zong Topan ka lam et lohpi un inn thak sungah hong tengsak man tung Topa tung lungdam ung maw. Tu ciang sa sawmsa hi in, sa sawmsa sung mah in ah Kimvan zong dam lo vate. Ina, tu zan khat bang pen emergency hong tung vate maw. Ina a cingsa ina hong muak vate. Ci dan hi in Topa ka nuntaknate hong kem in maw, tua tu bang hun in i lo khat hi zenzen le hong tukum sung pen hih bangin zong Pasian maipha zong Pasian biakbuk sung kihel thei lo cih dan ka ngaihsut ciangin tu pen pulak lo thei lo om ka hih manin maw, tu Topa tung pulak ing. Kum khat sung tong gualzawhpih Topa tung lungdam tun, 2023 Topan hong ngalkahsak ngei hih manin, maikum sungah zong Topan ka nuntaknate hong makai ngiat a maw, hong cidamsak ngiat nang le, pawlpi sungah ahi zong panmun mun khat pawpaw ka kihelnate uh ah Topan hong makaih ngiat nang, tu thungetna ah hong phawk un lan tawinu zong Topan dam siangthona kum bei hi ta ahih ciangin a kum bei sung, tukum sungin a Topan natnate kum lui sungah maw, a nusia kum thakte sungah dam siangthona hong piak nang tu thungetna hong phawk leu cin ci pulak ngei, lungdam ei le. Koi om lai diam o? Koi om lai? Halleluiah. Halleluiah. Ina Habakuk 3:17na sungah, theigahte hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia-pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Halleluiah. Topa Pasian pen keima thahatna hi a, sakhi khe bangin, dena sakhi tam gen hi teh cia maw. Ina sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, mun sangna ah lungmuang takin hong paisak hi. Amen. Ina sakhi bel tam gen kei ni, ahi zong sakhi ka theih khat pen bang hiam cih leh, pi 7 gih bang pen amah a kan leng lo a, i dan a om in a kan ziau thei dan ahi ve. Tua i cia sakhi a khawite in amau a sang pen pi 7 pi 8 bang hiam tang e, ei sang sang zaw maw, a huang limlim pen sakhi khawina. Tua i cia ei mawtaw ciangciang pen bel deih leu i dai khawng kan i lutung khua leng thei dan ahi ve. Ina sakhi gal pan zong Pasian tampi tak honkhiatna hong pia mate, Topan thupha hong piaksak hen o. Ina dena zong kei kong pai kawm ina sakhi honpi khat mu ina tai kha dektak ngei. Naupangten bel hong ciamnuih ina tai kha nuam pianpian hi ve, tia pa na mawtaw dan ci. Ken bel a tai kha nuam pian e, ma siang gen leng. Ina thau kul lo a sakhi khawng a kibeng nuam pian ina. Ina pai kawm ziau kha beng ziau di ci khawng maw. Ina ahi zong ina a thu khat cinin. Ina gen nopna bang hiam cih leh, hih takah Habakuk sungah theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zong ina, amah i a nuntakna sungah Pasian tungah hih a nuai a ciang Topa Pasian pen a tungah teng mate haksatna tampi om zong ci ni. Ina Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdam in ka kipak veve ding hi. Halleluiah. Tua pen hi, hih gen noppi pen bang hiam cih leh, tua teci i pangna teng pen Pasian hong ompihna teng, ahih kei leh i gualzawhna teng, i matutna teng hi. Ahi hangin ah hih a beisa kum sungah i matutna ahi lo, i tupna, i tun zawh loh, i sawm khat i din zawh loh mate, ahih kei leh i lunggulh khat a tangtung lo, i thungetna khat a nging i ngah nai loh pen tampi zong om lai ding hi. Ina ahi zong pen hih munah pen bang musak hiam cih leh, Topa a tungah dena i gen mah bangin ah theite, ante mate, ahih kei leh tulai pau tawh gen leng i zikhe tetta sungah nek le dawn ding bangmah om nawn kei ta leh, i bante minus in ah san vive, san zihziah mah ta leh a cih dante pawl ah maw. Ina haksatna tuamtuam tampi om mah ta leh, leiba sikte collection te khawng in hong sam mah ta leh, ahih kei leh bangci dia, cut off notice khawng vive hong pai ngeingai ta leh, a thu ah ina Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdam in ah ka kipak veve ding a ci. Halleluiah. Ina Topa tungah i lungdam ding pen i gualzawhna hanga lungdam ding hi masa lo zaw lai hi. Ina i deih khat i ngah manin ah lungdam a ko ding zong hi masa lo hi. Bang hang ciah Habakuk in ah tua haksatnate ka neih hangin ah Topa tungah lungdam ka ko veve ding ci. Halleluiah. Tua teci panna i cih tak pen tua hi zaw hi. Ina i ngah, i deih khat i ngah ciang bek hi lo hi. Amen. Tua ahih manin ah tu laitakah i teci pan lo hong ding nai lo zong tampi om hi hang. Ina na lungsim sung uah dena i zak mah bangin ah ka gen loh, ka gen zawhzawh ding a kimu thei om kei cih dana i ngaihsutte zong lungdam a kohhuai na hi. Amen. Bang hiam cih leh Topa pen i thahatna hi a, mate, i khe pen sakhi bangin ah hong tangzangsak cihna, ina haksatna tampi om mah ta leh hong kantanpih, hong lenpih hi mawk hi. Amen. Ina kum bei dong hong tonpih, mate, haksatnate hong kantanpih, tua pen Pasian hehpihna ahi. Amen. Ina tua hi in ah ei mimal khempeuh in ah ei mual kinei ciat e. Mate, ei mual kinei ciat, innkuan khempeuh in. Ahih kei leh mimal khempeuh in zong, siate zong, sialote zong, ahih kei leh inn nupite, inn papite zong, naupangte na tawm in ah amau haksatna khat tek nei ei ve, i nuntakna sungah maw. In tua hi in ah kei zong hi dan a ka ngaihsutte, Topa hehpihna bel tam cih ta tam, ina a kisim zo lo. Ahi hang a tukum sunga pen ka lunggulh tampi a tangtung lo, a tangtung lote bang le et bilbel leng ah tampi om sa e maw. Ina kei le kei ka kihawmdawhna zong tam kisa e. Tua ciangah kum tungah kipan tua teng, tua teng ci ding ci-in ah ka gel pawlkhat planning i bawlte maw. Ina i thungetnate, ahih kei leh i tupnate pen a tangtung lo tampi tak om e. A tangtung lo, a tangtung lo dektak khawng zong om e maw. Ina tuate lakah khat pen bang hiam cih leh, kei bang a beisa un ah nidang a pen kum khat a pen Lai Siangtho pen nih vei thum vei a tawm pen ka man det ahi ve. Ina study ka bawl det ina tua pen kei kum 10 val, kum 15 sung mah ka hanciam e. Ina version tuamtuam tawh. Ahi hang a pen tukum pen khat vei zong man lo ci, ka lungsim nuam vet lo e. In tua leh ka man zo mawk ta maw ci-in ah zan nitak pen man nai vet lo, tampi cian lai ciang ka lungsim suke, hong suke in ah bangbang leh tuni sun tapai zing tua kipat hih ding ci. Ina kilamen lo pipi a ka hanciam tentan leh bel tukum idea Lai Siangtho a bup a khat vei man kiaute, man lo dektak. Ina kong pai ma deuh a man kiukiau. Ina kei a nia bang kihawmthawhna tampi lakah tuate zong khat gel maw. Ina ka tupna nidang a pen bel tampi nuamtaka ka hih ziauziau hi ina kum tung mah pana ka pat to e. In ka gen nopna bang hiam cih leh, tua lo i gen loh zong tampi tak, i lunggulhna tampi tak a tangtung lo tampi om e. In tua ciang cidamna lam ah leh, bang ci a Topa hehpihna phatna lam ah ci ni. Ina nidang a pen kei bang ci a flu shot kisun zel kai ve. Kisun zel in eng a na si veve kum bei tua December, Christmas le kum thak kikal maw. Ina khuan hoih lo pen tua hun i zel pian ei cia. Ina na si maw ai kile bang maw khat cina den kei. A tua le tu kum pen zong a sawm zong hi khol lo. Ka cia a sawm lo zong hi khol lo ci zong ni. Ina kisut loh ding a hanciam kei zong hi lo napi ina. I man loh teng tawh kisun man lo, flu shot kisun man vet lo tu kum pen. Ina phalbi dawnna, phalbi dona zatui ci diam. Ina yang a pen cina vet lo e maw. Cina vet lo ina. Tohkui khawng bang khawng na vet lo e, na si vet lo. In tua hi ina ka phawk khat pen bang hiam cih leh i cidamnate pen i kakuai si, i kikakuai zawh man hi lo mate. Ina zatui i kisit zawh man hi lo, i kidop zawh man zong hi tuan lo. Tua mah banah i nat khak leh i nat naisatnate zong ei kiginna lohna, ei kidop zawh lohna zong hi masa lo mate. In ei thanemna zong hi masa lo. In i tua ciah kituak lel hi ina i pumpi ci le sa ahih cianga. Ina a yangin tua pana Pasian damna hong pia nuam hi na hi zaw hi. Halleluiah. Ina tua ahih manin ah Pasian ina damna hong pia hi ta leh tua ciang ina ko a dina mimal hi ta leh innkuan ina ka tupna tampi tak tangtung lo tampi tak om mah ta leh Pasian ina a tua tangtung lote sang ina Habakuk in a gen mah bang ina Topa hehpihna pen a phat veve zo ding mate. In tua dina cidamna hong pia hi. I cidamna pen sum tawh kilei zo lo ahih manin ah tua pen i vek ina hi a teci panga a paite ta leh a pai lote ta leh pen Pasian tawh lungdam thu koh ding. I cidamna mahmah ai kei leh tua haksatna i cidam kei phial ta leh zong mate. Ina tua Topa tawh lungdam thu i koh veve zawh ding tua pen Pasian deihna hi. Halleluiah. In tua leh a nihna leh a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh Johan a lian 3:12na sungah Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a. Halleluiah. Ina amah a mu mite ina nungta tawntung ding hi cin tua Johan verse 16na mate ina i theihsa tua kizom hi ina. Hih takah tawmkhat tua kong hop sawn man kong gen nop pen bang hiam cih leh khatvei ciang ina siate khawng ina hih hun awng khawm ciang ko zong hong ding zel e maw, a takah hong ding kei lo zong a hoih dan e ve. A hoih lel ci ni maw. Bang hiam cih leh kei bang a sia lo hi leng pen ka lungsim ah bang om ding hiam cih leh dena pasang gen dan khat a. Ina a tua a siate ina kha khat a khatvei peuhmah a bang thugen khuan nei sam hi ve ina a tua amau zong hong dingding kei leh amau hun tampi ngah le ven a ci ding kai ve ka lungsim sung maw. Ina yang a pen a taktak a pen bang ci a reality ci ni a, a taktak pen bang hiam cih leh i gen nop i hop sawn nop pen za bangah khat zong a kigen nai lo hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua ahih mana pen no zong mate na lungnuam mawh kei un. A tampi om lakah khat zong za khat zong hi nai lo ahih manin a tua pen a kihawmthawh mahmah lai hi ci maw. In tua a kigen sawn nuam hi a ngei tua hang ang pai tentan hi ung. Halleluiah. Ina hih takah Johan lian 3:12na Moses ina gamlakah dal gul, gul lim ahi ve. Ina gul lim a khai hi ina tua pen i theihsa mah bangin Israel mite ina si ziahziah, si ziahziah tua a sih laitak ina Moses ina bang bawl hiam cih leh gul lim hong bawl ahi ve maw. Gul tawh a kibawl lim hong bawl, dal tawh kibawl. In tua a ente pen bang cia leh bang a leh na khat damna ngau ahi ve ahi a. Ina gul gu pana dam hi lai zang ahi ve. In tua hi cia tua bulphuh ah zong hih ciatchi ni, leitung bup ciatchi ni kipawlnate a logo pen gul tungah singlamteh, singkhuam tungah gul om hi ven maw. In tua pen a logo ci ni. In tua dan hi ina hih munah pen kong hop sawn nop pen bang hiam cih leh den khawng ciangah i lak ding thuphate tua tawh kisai hong gen nuam hi. Halleluiah. Ina hih Moses ina gul gu tawh ci diam aw, gul gu tawh a si ding, a si ziahziah a om laitakin aman pen gul a tuh khat khuam tung hong khai ve. In tua pen a ente ina damna ngah. Ina hih Johan sungah genna bel i theihsa mah bang ina hih Jesu a lahkhawlna zong hi. Halleluiah. Jesu pen i mitsuana le sihna gu panin mate ina Satan i gul gu panin ci ni. Ina suahtakna i ngahna hong lahsakna kawm zong hi ina. A yang hih takah pen tua i ngah theihna ding pen upna a thupi ahihna hi. Halleluiah. Upna a thupi nang gen nuam hi. Bang hiam cih leh gul ina hih sing a tuh ahi ve maw, a sit zong hi lo ahi ve. Ahi a leh ina khuam tungah kikhai pen gul taktak zong hi lo lai. Ina dal gul hi lel ahi ve. Ina yohtu gul ci ni. Ina tua pen a gal et lel tawh dam hi pongmawk. Bang hang? Hih takah pen upna, thumanna le upna hih tegel a om kul hi. Halleluiah. Thumanna tua ciang upna hih tegel pen a kitonkhop kul. In tua tawh Moses ina a gen ciang ina thu mang ina a hua a limet tawh dam cih bang pen Lai Siangtho sungah om ngei lo ve maw. Ina khut nga khawng a dam bel om thei mate. Ina tui sungah papa dam zong om. A yang a pen gal et a kithih zong hi lo lai hi ve maw. Ina tua dam cih pen om ngei nai lo pen amau Pasian thu mang. Halleluiah. Ina Pasian makaihna thu mang, Pasian kammal mang nambat khat. Nambat nihna ah upna tawh en uh ahih manin dam uh hi mawk ahi ve. Ina tua pen a lim lahsakna zong hi. Den cianga i ngah ding thuphate pen a taktakin a Lai Siangtho zong om tuan direct a om lo e maw. Lai Siangtho ah. Ina bang hiam cih leh thupha i cih pen a kilawng thei hi nai lo ahih manin ah. Ina Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sungah thupha a kidawh uh ciang pen khukdinna tawh maw, ahih kei leh an khawng huanna, an nek le dawn piakna tawh maw, ahi zong maw, tua a kidawh ahi ve. Hih dan a kimu thei lo ahih ciang maw, abstract. Ina tua pen thupha i cih pen tua. Ahi hanga pen hih munah bang hangin ah gul lim en hiam cih a lim lahna hi. Halleluiah. Tua mah den ciang pen i upna pen i lim a lak dih mawk hi hang. Amen. Kei bang lawm mahmah kai ve. Ciangpi khat hong puak kai ve ken. Ka inn pan ciang maw, ciang a kipan. No nei lo dih ve uh cin. Kua ve style ngiat. I lian a ciang i lian. Ina tua pen nungkum a pen khat hong gen leng ah. Nungkum a pen i vai teng i man ta ci ni. Ina mawtaw suak koih. Ina mawtaw suak koih ina. Ken pen huih tawh koih khawm e. Huih tawh koih khawm i sa puak khiukheu e. I saphuk lai pen tua ciah khih ina. Bem kiukiu hong mu dih ve uh cin pawlkhat na paipih kaukau kai ve. In tua le tua pen bem kiukiu sawtpi inn khan suak koih. Tua le lo naupangte na. Hih ci koih suak ding maw, bangtan vei koih dih ci. In tua le ka kikup kul le innkuanpih nu amah idea na hau zel ai cia. Hih pen khahkhia ni ci amah. Khahkhia ni, hih dan a koih suak dih lo, khahkhia ding hi se ve. In tua i cia, okay, tua le zong khah ni, ko khah ding hi ta. Tua le inn sung inn huang sung teng, inn sung le inn huang sung te khah ni, hi nong ai ve. In tua hi na, okay, tua le hoih pai ci kei zong. Ina tua pen a huih thep sak, a huih khah, thungetna tawh maw, khah. Khah kai ve vua, inn sungah khah, inn khung te khah, tua kici inn huang sung te ah, leitang teng ah khah. In tua hi na, tua tawh tua thupha teng pen a hawmkhia suak ve, lei a tuh, lam khat pan ngei le, lei ah a tuh suak ve. Mate, in tua hi na, ka ngaihsut teh, tua, tu tunga ding ka ngaihsut teh pen, ka phawk khat pen bang hiam cih leh, kituak ka sak khat pen bang hiam cih leh, nungkum sung 2021 sungah pen ko, ka gante uh, ci mawk leng maw, ka gante uh. Bawng bang pen nih bang si cih khawng, tua cianga vok khawng, ganhing, keel khawng tampi si e maw. A neute khawng, a suaktungte khawng survive lo e. Khat bang pen hiah biakinn tunpih man kai ve maw, a sih ma. Innkuanpih nuna keel no tawh hong kikhoppih e ve. In a suak lian, kikhop pai ding hun lian ciang suak lian ahih cianga, hih ci koih leng la si veve ding vot hi mawk ahih cianga, a guah, zuziazia. Ina a si pial zong ina bangbang leh Pasian kiang tunpih leng cina tua khan tunpih a man mang kizaih kei ma, huai note khawng, siama huai note khawng. Ina ka gen nopna bang hiam cih leh, tampi si e, ganhing, gante. Zong a experience zong kinei nai lo zong ahih man zong kawm in cin. A tua ina, ka ngaihsut kei ciah pen, tukum pen si lo cih hi phial ahi ve. Halleluiah. In tua in tampi tak, bang cia sup, tampi tak sup nading pana kisum lo suak e maw. Ina nunga i nek zing, zing khawng cia i nek ding zong keel lai ve. Halleluiah. Tua pen amah a gah masa ahi ve pa maw. Ina uti hi lian ahi ve. Ina gan huang sung pana a piang laka, bang cia suak masa ahi cia maw. In zing ciang dong kikhom dih lai ve. I gen nopna bang hiam cih leh, upna tawh i lak pen, upna tawh leitang ngiat ah, bang cia a tuh hi mai maw ko pen, a khahkhia kai ve maw, thupha pian a. A tua pen, ka inn sung, ka inn pua uh pen, damna om ngiat hi. Halleluiah. In tua hi na, hih pen, hihte pen a lim hi. Amen. A lim hi. Ahi hanga pen, a thupi zaw pen, i upna a thupi zaw hi. Den nena, Pa Khup Tawng hiam aw khat in a gen hi. Ina, i upna a thupi zaw hi. Amen. Bang hiam cih leh, thumanna tawh, siate in cia i manin cia, i puak pong pen, a pong mah hi. Zong nang a ding phatuam lo kha ding hi. Mate, a lian pen zong i kha man teh. Maw, kua hiam thei khang ina, na kisuang kiom lang, a kituak nom le. Ina a lian pen zong nei kha man uh teh. Ahi hang ina, upna tawh na lak kei leh, upna ngiat tawh mate. Thumanna pong tawh, kilawm kei e, cih pong tawh hi lo ding. Amen. I upna hong Pasian kal hi. Amen. Tua upna ngiat tawh la ding hi hang. In tua i lakna tawh i upna i ve thupi. Hi takah Mosi in ah dalgul a khai pen a upna tawh a et ciangin ah, thumanna tawh a sep ciangin ah, tua ciangin ah damna a ngah hi. Amen. Tua man i cinat natnate ahi zong maw, tua i kitangsapna tampite nungkum ah, ai, nungkum ci dek cia, tukum sung ci hi maw, tawmkhat hun tawmkhat om lai cia, tukum sungah i lunggulh, i deih, i thungetna a tangtung nai lo deuh, mate, a gai laite ci ni, mai kum hong suak ding hi. Halleluiah. In tua pen upna tawh, thumanna cih ciang bek lo, upna ngiat tawh la ding hi hang. I upna a thupi hi. Tua hi ciangin ah, a pua lo na om khak uh leh zong ci mai ni maw. In tua pen na upna a thupi hi. Na sungah koih in. Halleluiah. Na sumbawm ah na upna na tawh, na up zahzah la in. Halleluiah. In ah i hih theih zahzah, i bung i bawmte zong kibang lo kha ding hi. In ah tampi tak upna tawh kal ngiat ding, upna tawh la ding hi pen a lim lahna hi. Ahi zongin ah i upna Pasian kal ahih manin ah, dalgul a khai a et mah upna tawh a et uh ciang a damna ngah mah banah i cidam i pumpi ngiat zong damna ngah ding hi hang. Halleluiah. Cidam ngiat ding, i cidam le i pumpi cidam le i kha zong a cidam zaw deuh hi. Ciang gen leng bang hiam cih leh i kha lamah i thanem theih zelna pen i pumpi mahmah cina den kei cianga pen zong kilawp zo lo, zong kilam zo lo, kidiang zo lo ve maw. Tua ci thei. Tua mana upna inah damna hi cinah tua teng hawmsawn nam i tan cian Topan thupha hong pia ta hen. I vekin a dingto ding an nekna ding thu ngen ngenga ni kina tawm nang nei ning aw. Halleluiah. Vangliatna hina tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu hong ko ngei Topa, nangma Kha Siangtho nong kithuahpih a ngom pia Topa. O nangman a teci pannate ahi zong Topa kihopsawnnate thupha nong pia nong kem nong cinga Topa. O nangma minthanna gamzaina hong hisak khin zo na man ka lung uh dam hi. Topa nangma tuni taka hong kikhawm ahi Topa, online pan ahi zong Topa, hih mun ahi zong Topa, o nangma adingin a Topa hong kipia na tate na tanu Topa khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia Topa, nangma Kha Siangtho nong ompih ta in Topa, nangma nong kithuahpih ta in Topa, nangma gualzawhnate Topa, nangma kiang pan hong pai nopsakna, cihtheihna, gualzawh mapai daupainate Topa, a thakin a ka ngah kum uh hong hisak lai ta in. Bek tham loin Topa nangman a nangma tua ka pulakte uh ahi zong, ka pulak khak lohte zong, ka gen khak lohte zong Topa, hong gen nai lote zong Topa nangman a ka lungdamna uh nangma tua hehpih phatna a omte Topa nangman nong thei khin zo hi. Bek tham loin Topa kote lakah hong khel zo lo na tanu na tapate zong Jesu min tawh phawkin a thupha ka pia uh hi. Amaute nuntakna Topa mimal kimciat ah Topa, pawlpi mimal kimciat bek tham loin Topa lenglate a kipan Topa mimal kimciat ah Topa nangma kiang pan hong pai daihna thupha, gualzawhna, matutna thupha hong piaksak ta in. Nangma hoihnate a thakin a ka muhna hong hisak ta in. Tuni Topa hunte nuamtakin a masa nuamtakin a gualzawhna matutna nong pia man ka lungdam a. Bek tham loin Topa den ciak ka nek ding uh Topa, o nek le dawnte ka lung uh dam hi. Nangma min kong phat uh hi. A sem a bawl, a gim a tawl, a makai, a vaisai khempeuh Topa a zah tampin thupha hong piaksak ta in. Hong piakkhiate zong Topa nangman a vek un a zah tampin thupha hong thuk kiksak ta in. Ka nek ka dawn uh ciang sung le pua tawh kilemin i cidam lungdamna tha nang hisak ta in. Nangma tawh lungdam thu ko in ah Jesu min tawh ne le dawn bek tham ka maban om lai teng khempeuh nangma khutsung kong ki-ap lai uh hi Topa Pasian aw. Amen.